Бүгүн Улуу Кыайыы күнэ, өйдөбүнньүк сүрэх күнэ. Тыыннаахтары уруйдааһын, өлбүттэри ытыктааһын, өрөгөйдөөх өрө күүрүү, кутурханнаах сүөм түһүү. Үүннэ Улуу Кыайыы күнэ, өйдөбүнньүк сүрэх күнэ. Ыам ыйын тоҕус күнэ. Бу биһиэхэ барбытыгар ураты күн. Бу күн биһиги Улуу Кыайыы 76 сыла туолуутун бырааһынньыктыыбыт. Улуу Кыайыы күнэ. Бу үс тыл биһиги үөрэр да, долгуйа хараастар да дууһабытыгар ураты дьиктитик, сылаастык кутуллан киирэллэр. Эһэлэрбит, аҕаларбыт Улуу Кыайыы кэлэрин туһугар 1318 түүннээх күн кырыктаах кыргыһыыга сылдьыбыттара. Хорсуннук охсуспуттара. 20 мөлүйүөн чулуу дьоммут сырдык тыыннарын толук уурбуттара. Тыылга хаалбыт оҕо-дьахтар, оҕонньор эмээхсин фронт туһугар, кыайыы туһугар тиритэ-хорута үлэлээбиттэрэ. Онтон бүгүн биһиги эдэр көлүөнэ дьоллоох олохпут иһин эһиэхэ махтанабыт, эһигинэн киэн туттабыт. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторо бука бары быһа эфирга кыттыспыт биир дойдулаахтарбыт, Сахабыт сирин бары олохтоохторо бастатан туран эһигитини бука барыгытын Улуу Кыайыы 76 сылынан Чурапчы дьонуттан сэргэттэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Быһа эфирга Айылгы норуот айымньытын дьиэтэ. Күндү доҕоттор, бүгүн күн устата биһиги маннык быһа эфирга тахсан эһиэхэ бэйэбит ветераннарбыт туһунан сэһэргиэхпит, кэпсиэхпит, эҕэрдэбитин этиэхпит. Онон бу күн устата биһигини кытта тэбис тэҥҥэ буолун, эфирга кыттыһын. Уонна оттон дьэ бүгүн дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка түөрт чаастан Улуу Кыайыы 76 сылыгар аналлаах парад саҕаланыахтаах. Онон дьэ бүгүн хас биирдии Россия муннугар олорооччу саамай оттон күүтэр уонна үөрүүлээх, долгутуулаах бырааһынньыга үүннэ. Улуу Кыайыы 76 сыла. Бу күннэргэ Чурапчы улууһун олохтоохторо онлайн форматынан ыытыллар бүтүн Россиятааҕы акцияларга кыттыыны ыллылар. Ол курдук Кириэстэбил чүмэчитэ, Бессмертный полк акциялар буолан аастылар. Онон дьэ Бу ыам ыйын аҕыс күнүгэр уонна бүгүн сарсыарда 10 чаастан буолбут митинг туһунан видеосюжеттары көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Знамя Победы было водружено 1 мая 1945 года над зданием Рейхстага советскими воинами Алексеем Берестом, Михаилом Егоровым и Мелитоном Кантария. 20 июня 1945 года Знамя Победы было доставлено из Берлина в Москву и с тех пор хранится в Центральном музее Вооруженных сил Министерства обороны Российской Федерации. Впервые Знамя Победы было пронесено на военном параде на Красной площади 9 мая 1965 года по случаю 20-летия Победы. Во время государственных праздников, дней воинской славы, при проведении воинских ритуалов, а также в массовых мероприятиях, связанных с боевыми победами российского народа, Знамя Победы используется наряду с государственным флагом Российской Федерации. Знамя Победы является государственной реликвией России, официальным символом победы советского народа над нацистской Германией в Великой Отечественной войне. Помните, какою ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Песню свою отправляя в полет. Помните о тех, кто уже никогда не споет. Помните, детям своим расскажите о них, чтобы запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните, к мерцающим звездам ведя корабли, о погибших помните. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Но о тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Күндү доҕоттор, Улуу Кыайыы 76 аналлаах үөрүүлээх миитини митиҥҥэ тыл этэргэ көрдөһөбүт. Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэрилии баһылыгыттан Андрей Тимофеевич Ноговицынтан. Ытыктабыллаах Чурапчы улууһун сэрии ветераннара, үлэ тыыл ветераннара, сэрии огдооболоро, локальнай сэрии ветераннара, сэрии сылын оҕолоро, хоту көһөрүллүү кыттыылаахтара. Эһигини барыгытын Улуу Кыайыы 76 сылынан бүгүн Чурапчы улууһун администрациятын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бүгүн биһиги ытык иэспит Бал-Дьархайдаах сэрии кыайыынан түмүктэммитэ 76 сылын бэлиэтиир кэммитигэр оччолорго сэриилэспит хорсун буойуттарбытын сэрииттэн төннөн кэлэн эйэлээх олоҕу уһансыбыт биһиги кэккэбитигэр билигин суох бары ветераннарбытын улахан улуус буолбутуттан биһиги астынабыт уонна кинилэргэ бу оччолорго үлэлээбит-хамсаабыт бары ветераннарбытыгар, дьоммутугар-сэргэбитигэр дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Биһи кинилэри үйэтитэр инниттэн охсуһууларга киирбит сэрии ветераннар сэриигэ өр огдооболорун, хоту көһөрүллүүгэ тыыннарын толук уурбут биир дойдулаахтарбытын санаан, ахтан ааһыахпын. Күндү доҕоттор, Сэрии сылын оҕолоро, күндү Чурапчы дьоһун-мааны дьоно-сэргэтэ, күндү ыччаттар! Эһигитини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, ыам ыйын тохсус күнүнэн, Улуу Кыайыы күнүнэн улуус депутаттарын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Гаврил Дмитриевич Протодьяконов туһунан документальнай киинэни бу киэҥ араҥаҕа НВК нөҥүө дьэ телевизорга Сэрии ветерана Миэхэ Кырсынаев уонна тыыл ветераннара, так, үлэ ветераннара, сэрии сылларын оҕолоро уонна улуус бары олохтоохторун Саха Республикатын Ил Түмэнин председателэ Гоголев Петр Васильевич уонна бары депутаттар уонна тус бэйэм ааппыттан, партия Чурапчытаары көмөн бүрүөтүн аатыттан. Петр Терентьевич, күндү мааны ветераннарбыт, Чурапчы нэһилиэгин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара. Эһитини тохсус маайынан Кыайыы күнүнэн Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бу күн биһиги махтал тыллары этэн ааһыахтаахпыт, ахтыахтаахпыт, буойуттарбытын, тыыл ветераннарын Уурабыт. Уурабыт. Дьити курдук биһиги Чурапчыбыт улууһун олохтоохторо, Чурапчы улууһун уонна Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтата төһө даҕаны бу хамсык бүрүүкээн турдар Улуу Кыайыы 76 сылын көрсө үлэ-хамнас ыытан оттон онлайн форматынан бары дьаһалларга кыттыыны ыллыбыт. Онуттан дьэ бүгүн биһиэхэ манна студияҕа кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэриллии баһылыга Андрей Тимофеевич Ноговицын, Чурапчы улууһун депутаттарын сэбиэтин председателэ Афанасий Афанасьевич Захаров уонна Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньаҕын депутата Семен Уйбанович Никитин. Онон дьэ күндү ыалдьыттарбытын бастатан туран бука барыгытын Улуу Кыайыы 76 сылынан итиитик истиник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Онтон Андрей Тимофеевич баһаалыста дьэ билигин Чурапчы улууһун дьонугар-сэргэтигэр этэрдээх буолуохтааххын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн онуйаха онон эйиэхэ дьэ тылы биэрэбитин көҥүллээ. Күндү Чурапчым улууһун дьоно-сэргэтэ, бары билэргит курдук, быйыл биһиги былырыын 75 сылы, быйыл 76 сылы парадтааммыт улахан мероприятие быһыытынан ыытыахтаах этибит. Ол хомойуох иһин бу ыарыы турбут нэбээстээн кыайан ыытыллыбаттар. Онон сибээстээн мин бу парад кэмигэр эҕэрдэ тыл этиэхтээх буоллахпына, Бүгүн парад буолбатаҕынан сибээстээн, дьоммор-сэргэбэр бэйэм эҕэрдэбин кытта все-таки сэрии, сэрии историятын ахтан, дьоммутун-сэргэбитин ахтан-санаан ааһар гына 10 мүнүүтэлээх дакылаат бэлэмнээтим. Онон дьэ бу бүгүҥҥү дьаһалга сөп түбэһиннэрэн оҥорбут дакылааппын ааҕарбын көҥүллээн. Убаастабыллаах сэрии, тыыл, үлэ ветераннара, Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын огдооболоро, хоту көһөрүллүү кыттыылаахтара, сэрии сылларын оҕолоро уонна бойобуой дьайыы ветераннара, Чурапчым улууһун дьоно-сэргэтэ, эһигини норуот бүттүүнүн бырааһынньыгынан Сэбиэскэй норуот Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыайыытын 76 сылынан Чурапчы улууһун муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Аҕа дойду иккис сэриитэ саамай элбэх киһи кыттыылаах, элбэх хаан тохтуулаах сэриинэн аан дойдуга киһи аймах историятыгар биллэр. Саха сириттэн 62 тыһыынчаттан тахса киһи ыҥырыллан барбыта уонна баара-суоҕа 22 тыһыынчаттан тахса киһи эрэ дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Биһи улууспутуттан барыта 2170 киһи ыҥырыллыбыта, кинилэртэн 975 киһи сэрии толоонугар өлбүтэ, 115 буойун сураҕа суох сүппүтэ. Онон дойдуларыгар 1195 киһи тыыннаах эргиллэн кэлбиттэрэ. Бу кэмҥэ улууспут төрдүн биир колхоһун балык булдугар диэн күүс өттүнэн хоту көһөрбүттэрэ. Онон Чурапчы улууһу Чурапчы улууһугар киһитин ахсаана икки төгүл аҕыйаабыта. 1900 төрдүн сыллаахха 16 900 киһи баар эбит буоллаҕына, 45 сыллаахха 8 800 эрэ киһи буолбута. Бастакы дьону сэриигэ хомуйууга 1941 сыллаахха от ыйын 30 күнүгэр 13 киһи бары комсомол чилиэттэрэ барбыттара. Бу сыл бастакы маассабай хомуурга 254 киһи, иккис хомуурга 252 киһи, маны таһынан биирдиилээн уонна атын сирдэртэн Чурапчы дьоно уопсай 662 киһи бар сэриигэ барбыттара. Саамай элбэх киһилээх маассабай ыҥырыы 1942 сыллаахха 530 киһи Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллан барбыттара. Эттон икки биир дойдулаахтарбыт офицер званиелаах уоттаах сиригэ кыргыспыттара. Ол курдук Попов Алексей Иннокентьевич Алаҕар, Карсанаев Никита Терентьевич Арыылаах, Соловьев Петр Михайлович Чурапчы, Кривошапкин Роман Христофорович Болтоҥо, Парфенов Петр Васильевич Катанах, Ефремов Петр Дмитриевич Одьулун уонна да атыттар 38 киһи Берлин куораты ылсыбыттара. Бахсыттан Сергей Константинович Москва оборонатын иһин мэтээллээх бу оборуна кыттыбыта. Чурапчы, Чурапчыттан старостина Анастасия Тихоновна Ленинград блокадатын кыттыылааҕа бойобуой мэтээллээх. Хадаар уорхатыттан төрүттээх Иван Николаевич Федоров Москваҕа Кыайыы параадыгар кыттыыны ылбыта. Чурапчы чулуу эр бэртэрэ хорсуннарын иһин 130 киһи бойобуой уордьаннарынан, 165 киһи бойобуой мэтээллэринэн наҕараадаламмыттара. Сэрии сүрүн техникаларынан артиллерия, танка, зенитка, самолет, Катюша буолбуттара. Маннык далааһыннаах сэриигэ саха буойуттара атын омук дьонуттан итэҕэһэ суох сэриилэспиттэрэ. Биһиги оройуоммут сэрииһиттэрэ ааттарын-суолларын түһэн биэрбэтэхтэрэ. Ол курдук авиацияҕа сулууспалаабыттара Аммосов Семен Егорович Мэлдьэхситтэн, Ядерхинскай Дмитрий Лазаревич Хатылыттан, Эверстов Иван Семенович Хоптоҕоттон, Захарова Вера Кирилловна Катанахтан. Кыргыһыы биир уордаах техникатыгар танкаҕа сэриилэспиттэрэ танка командира лейтенант Попов Василий Пахомович Мырылаттан, лейтенант Спиридонов Петр Егорович Катанахтан, Иванов Михаил Дмитриевич Мырылаттан уонна да атыттар. Аатын да истэн сөп буолар дьулааннаах техника реактивнай артиллерия расчетугар сэриигэ киирсибиттэрэ БМ-16 Катюша расчетун командира Парфенов Петр Васильевич Катанахтан, Диодоров Василий Павлович Хайахсыттан. Артиллерияны сэрии таҥарата диэн ааттаабыттара. Артиллерия өстөөх бөҕөргөтүүлээх кириэппэстэрин үлтүрүтэр, танканы, массыынаны уматар, өстөөх сэриитигэр дьулаан өйдөбүлү үөскэтэр этэ. Биир чурапчылар народнай геройбут саха чулуу уола киэн туттар киһибит аатырбыт артиллерист Гаврил Дмитриевич Протодьяконов буолар. Атын да элбэх киһи артиллерияҕа сулууспалаабыта. Ол курдук лейтенант Дьяконов Николай Михайлович Мугудай, Соловьев Николай Саввич Хатылы, Сивцев Иннокентий Михайлович Мугудай, Васильев Дмитрий Григорьевич Болугур. Чурапчы сирэ-дойдута уута-күөлэ үрэҕэ суоҕунан ааттанар да хас да киһи моряк быһыытынан сэриигэ кыттыбыттара. Бастакы маассабай хомуурга түбэспит, түбэһэн барбыт дьоммут үксүлэрэ кавалерияҕа аттаах сэриигэ кыттыбыттара. Биир саамай кутталлаах мүччүргэннээх түгэннэргэ эҥэрдэһэн сэриигэ киирсэн киирсэр идэнэн сапер идэтэ буолар. Бу идэни биһигиттэн биэс боевой орденнаах Семен Дмитриевич Филигонтов Хадар Хадаартан баһылаабыта. Ону таһынан үс боевой орден кавалера Попов Гаврил Иванович Алаҕар, Марков Илья Петрович Хайахсыт, Кыһыл Сулус орденнаах Григорьев Прокопий Степанович Хадар буолаллар. Бэргэн ытааччылар, снайпердар өстөөххө биир саамай суостаах, кутталлаах идэлээх сэрииһиттэринэн биллэллэр. Биир ойомутуттан рота снайпердара буолбут дьон элбэхтэр, олортон Новгородов Афанасий Григорьевич Катанах, Федоров Георгий Константинович Болтоҥо нэһилиэктэрин ааттаталлыахха сөп. Саха Маресьевинэн аатырбыт Макаров Степан Кузьмич Салан нэһилиэгиттэн төрүттээх 95 гвардейскай стрелковай полкаҕа сэриилэһэ сылдьан бааһырбыта, онтон Курскай тоҕо сэриитигэр кыттыбыта. 43 сыллаахха ыараханнык бааһыран Эвако госпитальга киирэн икки атаҕын быстарбыта. Сэриин бэлиитэ буолан 44 сыллаахха дойдутугар кэлбитэ, икки мас баттыгынан сылдьан учууталлаабыта, ол курдук сылдьан сугууну кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрбитэ, Саха СССР РСФСР үтүөлээх учууталын аатын ылбыта. Төлөйтөн Бродников Алексей Спиридонович поэт, фронтовик, кини албан аат үһүс истиэпэн орден кавалера этэ. Чурапчы улууһун историятыгар Кыайыы диэн тыл суолтата олус улахан. Тыылга хаалбыт дьоммут-сэргэбит сүрүннээн кырдьаҕастар, дьахталлар уонна оҕолор бэйэлэрэ харыстаммакка үлэлээн, тыыннарын да толук ууран туран кыайыыны уһансыбыттара тугунан да кэмнэммэт улахан кылааты киллэрсибиттэрэ. Аны 42 сыллаахха Чурапчы төрдүн биир колхоһун үс хоту оройуоннарга күүс өттүнэн көһөрбүттэрэ. 5318 киһи оҕо, дьахтар, кырдьаҕастар фроҥҥа балык бултугар диэн тиийэн, хоргуйан, тоҥон, ыалдьан, икки тыһыынчаттан тахса киһини сүтэрбиппит. Ол да буоллар кинилэр бэйэлэрин харыстаммакка үлэлээн, былааннарын толорон кыайыы туһугар оҥорбут сүдү дьыалаларыгар сүгүрүйэбит. Улуу Кыайыы сырдык сарыала ыам ыйын тоҕус күнүгэр бүтүн аан дойду үрдүнэн тэлээйэ көтөн, Чурапчы сирэ-дойдута тиллэн кэлбитэ. Хотуттан аҥаардара эрэ да буоллар дьоммут төннүбүттэрэ, сэрииттэн хорсун буойуттарбыт эргиллибиттэрэ. Чурапчыларын саҥаттан сайыннаран, эйэлээх олоҕу туппутунан барбыттара. Улуу Кыайыы көтөллөөх, улуу көлүөнэ дьоммут бүгүҥҥү сайдыылаах олохпут дьоһуннук уурбуттарыгар махталбыт муҥура суох. Кыайыы 76 сыла дойду үрдүнэн араас хабааннаахтык бэлиэтэнэр. Улууспутугар күн бүгүн олорор сэрии кыттыылаахтара суох, Арыылаахтан төрүттээх биир сэрии кыттыылааҕа Карсанаев Петр Терентьев Дьокуускай куоракка олорор. Маны таһынан алта сэрии кыттыылаахтарын огдооболоро, 111 тыл ветераннара, ол иһиттэн хоту көһөрүллүү кыттыылаахтара 98 киһи, 377 сэрии сылларын оҕолоро, 44 бойобуой дьайыылар ветераннара олороллор. Быйылгы сылга туһуламмыт араас дьаһаллар, бэлиэ тэрээһиннэр ыытылыннылар уонна ыытыллаллар. Ол курдук ыччаты патриотическай иитиигэ, улууспут историятын сырдатыыга, сэрии ветераннарын ааттарын үйэтитиигэ юбилейдаах сэрииһиттэрбит Гаврил Дмитриевич Протодьяконов 110 сааһын документальнай киинэ сааһынан документальнай киинэ ситэриллэн, Алаҕар нэһилиэгэр киинэтин сүрэхтэниитэ буолла. Вера Кирилловна Захарова, Гаврил Дмитриевич Ефимов, Дмитрий Данилович Красильников сүүс саастарын өйдөбүнньүк бэлиэлэр, бүүстэр туруорулуннулар. Маны таһынан икки улахан документальнай киинэлэр оҥоһуллан, бүтэн «Вечная память народа» хоту көһөрүлүүлээхтэргэ уонна Иван Михайлович Павлов айымньыларыгар оҕолорун. буойун, учуутал, летописец диэн Чурапчылар сэриигэ кыттыыларын туһунан улахан документальнай киинэ уһуллан, бу күннэргэ Улуу Кыайыы 76 сылыгар анаан Дьокуускай куоракка Лена кинотеатрга сүрэхтэниитэ буолан ааста. Иван Михайлович Павлов аатын сүгэр иккис нүөмэрдээх орто оскуолаҕа Иван Михайлович сүүс сааһын памятнига туруорулунна уонна өйдөбүнньүк кинигэ марафона улуус нэһилиэктэрин кэрийэн бүгүн манна түмүктэннэ. Быйыл 2021 сылга элбэх сэрииһиттэрбит сүүс саастарын туолаллар. Олортон аттаталыахпын баҕарабын Иван Михайлович Павловы Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх, Албан аас үсүс степеннээх Хотугу сулус орден кавалердарын Болугур нэһилиэгэ Тимофей Степанович Ноговицын икки Кыһыл Сулус орден кавалерын Мугудай нэһилиэгэ Илья Иванович Марковы Аҕа дойду сэриитин первый иккис степеннээх Кыһыл Сулус орден кавалерын Савелий Дмитриевич Сергеевы Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх Кыһыл Сулус орден кавалерын Соловьев нэһилиэгэ Гаврил Иванович Попов Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх Кыһыл Сулус орден кавалерын Быйыл 120 сааһын туолар Чакыртан Адамов Семен Иннокентьеви Албан аас үһүс степеннээх орден кавалерын хорсунун иһин мэтээл кавалерын. Күндү аҕа көлүөнэ дьоммут, эһиги үлэни-хамнаһы өрө тутан өр сылларга мунньуммут олох араас муударастарын эккитиэр хааҥҥытыгар иҥэрэн, саҥаҕа, кэрэҕэ тардыһан бүгүҥҥү көлүөнэ дьоҥҥо тиэрдэр үтүө үгэскитин астына бэлиэтиибит уонна киэн туттабыт. Кэлэр көлүөнэ ыччат Кыайыы күнүн саамай үөрүүлээх, күүтүүлээх сырдык бырааһынньыгынан быһыытынан өрүү махтана, сүгүрүйэ бэлиэтиэ. Сүгүрүйэбит эһиэхэ ытык дьоммутугар, эһэлэрбитигэр, аҕаларбытыгар, бары чугас дьоммутугар уоттаах сэриттэн эргиллэн кэлэн эйэлээх олоҕу уһансан кэнчээри ыччаттарбытыгар үтүө холобур буолбуттарыгар, дьоллоох олоҕу түстээбиттэригэр. Күндү ветераннар, бүгүн эһиги күҥҥүт, эһиги бырааһынньыккыт. Өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин, баҕарабын сүһүөххүт уйарын тухары этэҥҥэ эрэ сылдьан, кырдьары кыйдаан, ыарыны ылыныман, өйгүт-санааҕыт саппаҕырбатын, доруобай, дьоллоох буолун. Баһылар. Бахамахтал буоллун, күндү доҕоттор билигин эҕэрдэлииргэ тыл барар убаастабылаах Афанасий Афанасьевичка. Пожалуйста. Убаастабыллаах биһиги ытык ветераннарбыт, убаастабыллаах Чурапчы дьоһун-мааны дьоно-сэргэтэ, күндү ыалдьыттар, күндү ыччаттарбыт. Эһигитини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, ыам ыйын тохсус күнүнэн ититик истиҥник улуус депутаттарын аатыттан эҕэрдэлиибин. Быйылгы юбилей, юбилейдаах, былырыыҥҥы юбилейдаах сылы биһиги пандемиянан кыайан ылбатахпыт. Хомойуох иһин быйыл эмиэ бу ыарыыбыт хааччахтара парааппытын сатаан ыыттарбата. Ол да буоллар биһиги өйбүтүнэн-санаабытынан бу ытык дьоммутун, ветераннарбытын Сэрии сылларын оҕолорун, тыыл ветераннарын уонна хоту көһөрүллүү кыттыылаахтарын бүгүн кинилэр ааттарыгар сүгүрүйэр, кинилэргэ махтанар күммүт буолар. Биһиги билиҥҥи көлүөнэ дьон хайаан даҕаны үрдүктүк ааттаан туран махтаныахпыт этэ. Биһиги ветераннарбытыгар уонна бу сэриигэ биһиги Дьоллоох, эйэлээх олохпутун көмүскээн ылбыт дьоммутугар. Кырдьык, бүгүҥҥү күн бу норуот бырааһынньыга. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, хас биирдии ыалга биһиги өйдөөн-санаан, махтанан туран бэйэбит дьоммутун, ветераннарбытын саныахтаахпыт. Холобура, биһиги дьиэ кэргэн саныыбыт Сэрии кыттыылаахтарын, икки убайдыы бырааттыы Захаровтары мин абаҕам Николай Егорович Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспитэ. Албан аат орден үһүс степеннээх кавалера. Бэйэм эһэм Афанасий Егорович Захаров Кенигсбери ылсыбыта. Бу Төлөйтөн төрүттээх икки уолаттар сэриигэ барамман иккиэн төннөн кэлбиттэрэ. Ол оннугар бу көһөрүүгэ барбыт Төлөйүн нэһилиэгэ кэлэллэригэр суох этэ. Дьэ ити курдук үстэ төрөөн, үстэ өлөн, үстэ төрөөн бу өлүү үөһүн үстэ көрөн Чурапчыбыт улууһа барахсан төһө даҕаны эһиннэр-быһыннар сэрии кэнниттэн дьоно-сэргэтэ түмсүүлээх буолан, дьоно-сэргэтин өйө-санаата, ыра санаата күүстээх буолан, бу үлэлээн-хамсаан Чурапчыларын билигин республика биир бастыҥ улууһа оҥорон олороллор. Биһиги сайдар саҕахпыт киэҥ, биһиги ыра санаабыт сырдык, биһиэхэ элбэх Үөрэх тэрилтэлэрэ үлэлииллэр, хамсыыллар. Биһиги ыччаппыт үрдүк үөрэхтээх буоларга бу тыа сириттэн хаҕалаан үрдүк үөрэхтээх буоларга кыахтаах. Онон биһиги киэн туттан туран махтаныахпытын баҕарабыт. Ол көлүөнэ дьонугар-сэргэтигэр, ол көлүөнэ ытык ветераннарыгар, билиҥҥи олохпутугар чиҥ акылаат уурбут дьоммутугар. Биһиги билиҥҥи көлүөнэ дьон хайаан даҕаны махтанан туран андаҕайыахтаахпыт. Бу ситиһиллибити өссө өрө көтөҕөн, өссө элбэх кыайыылары аҕалан Чурапчыбыт аатын үрдүктүк ааттатарга дьулуһуохтаахпыт. Биһиги түмсүүлээх үлэнэн дойдубутун сайыннарыахтаахпыт. Биир сомоҕо буоламмыт, Чурапчыбыт аатын үрдүктүк ааттатан, атын улуустарга холобур буолан, бу тапталлаах республикабыт сайдарыгар эмиэ дьоһун кылааты киллэрсиэхтээхпит. Оннук Улуу даҕаны, ытык даҕаны иэспитин биһиги бу кэлэр көлүөнэлэргэ тириэрдэр күммүт бу ыам ыйын тохсус күнэ буолар. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги хайаан даҕаны этиэхтээхпит үүнүү-сайдыы туһунан, хайаан да этиэхтээхпит сомоҕолоһуу туһунан уонна оттон бу үйэтитиигэ Бу биир санаалаах элбэх улахан үлэни оҥорорго. Мин баҕарыам этэ кырдьаҕас саастаах дьоммутугар, сэрии сылын оҕолоругар, тыыл ветераннарыгар, бу көһөрүү кыттыылаахтарыгар доруобуйаны, эһиги баар буолаҥҥыт, эһиги хорсун санаалаах, күүстээх санаалаах буолаҥҥыт, бу биһиги билигин дьоллоох, эйэлээх олоххо олоробут. Бу төһө да пандемия буоллар, биһиги улуус биир сомоҕо, биир түмсүү буоллахпытына, барытын этэҥҥэ ааһыахпыт диэн эрэнэбин. Мин эрэнэбин хас биирдии Чурапчы дьонугар бу түмсүүлээх буоларга, үлэҕэ-хамнаска наар ситиһиини саныырга, кыайыыны саныырга бу мин улаханнык эрэнэбин. Уонна бүгүҥҥү күн хайаан даҕаны хас биирдии ыалга илэ-эйэни аҕаллын, дьолу аҕаллын. Бүгүҥҥү ыам ыйын тохсус күнэ мээнэ эппэттэр, ыам ыйын көмүс күнэ буолар. Онон бүгүҥҥэттэн биһиги өрө, санаабытын өрө көтөҕөн, бу кыайыыбыт былааҕын бэҕэһээ өрө анньыбыппыт. Онон дьэ элбэх кыайыыларга, элбэх ситиһиилэргэ бииргэ барыахайыҥ диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин, дьоллоох буолун, доруобай буолун. Барха махтал уонна күндү доҕоттор дьэ билигин биһиги улууспут баһылыга Андрей Тимофеевич уонна дьэ Уасалах Афанасий Афанасьевич биһиги ытык кырдьаҕаспытыгар сэрии ветераныгар Петр Терентьевич Карсанаевка бэйэлэрин эҕэрдэлэрин уонна наҕараадаларын туттараллар. Дьокуускай куоракка баар биһиги ытык ветераммытыгар Петр Терентьевич Карсанаевка бу Кыайыы күнүнэн Ити истиҥ эҕэрдэбитин, сүгүрүйүү бэлиэбитин уонна дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Ветераммыт өссө даҕаны уһун үйэлэннин уонна этэҥҥэ олордун диэн тураммыт бу бэйэбит Чурапчы улууһун администрациятын аатыттан 20 тыһыынчалаах сертификаты Кырдьаҕас ветераммытыгар Петр Терентьевичка туттарабыт. Петр Терентьевичка кытаанах доруобуйаны уонна өссө даҕаны оттон чэгиинник сырыттын диэн эмиэ баҕа санаабытын тириэрдэбит. Маны сэргэ бүгүн Чурапчы улууһун сайдыытыгар кылаатын иһин үһүс степеннээх мэтээлинэн наҕараадаланар тыыл ветерана Вера Гаврильевна Оконешникова Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо. Вера Гаврильевна тоҕуһуонус хаарын санныгар ууран дьэ күн бүгүн юбилейдыыр, онон дьэ киниэхэ эмиэ баҕа санаабытын уонна эҕэрдэбитин тириэрдэбит уһассаллаах Вера Гаврильевнаҕа. Медалью 80 лет военному комиссариату Таттинского и Чурапчинского районов Посмертно награждается ветеран боевых действий Романов Андриан Федотович. Награду получает сын Александр Романов. Медалью 80 лет военному комиссариату Таттинского и Чурапчинского районов Республики Саха-Якутия награждается Жентринский Семен Александрович. Медалью 25 лет начала Чеченской войны награждается Коркин Дмитрий Дмитриевич. Күндү доктор бука бары наҕараадаламмыттары итиитик истини өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна оттон дьэ биһиги Чурапчыбыт улууһун олохтоохторо Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө Боотуруу стадиоҥҥа бас аан бастаан улахан военизированнай парад оҥорон турардаахпыт. Бу парад туһунан оттон республикаҕа бүтүн бүттүүннүү кэпсээн бөҕөтө буолбута. Уонна оттон биһиги бу парадынан киэн туттубуппут, ото хомойуох иһин бу икки сыл устата хатаан парадтаабатыбыт, ол гынан баран биһиги олох эрэлбитин, санаабытын түһэрбэппит, хаһан эмит оттон бу ыарыы суох буоллаҕына парадка тахсыахпыт диэн, уонна оттон дьэ Чурапчыбыт улууһун общественноһын военизированнай парадын сыл ахсын дьэ салайан кэллэ. Биһиги Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньаҕын депутата убаастабылаах Семен Уйбанович Никитин, онон дьабаһаалыста Семен Уйбанович эйиэхэ тылы биэрэрбитин көҥүллээн. Күндү бар дьоммут ветераннар, сэрии сылларын оҕолоро уонна улуус олохтоохторо. Та бүгүн Кыайыы 76 сылынан мин Саха Республикатын Ил Түмэн председателэ Петр Васильевич Гоголев уонна бары депутаттар ааттарыттан тус бэйэм ааппыттан уонна партия Чурапчытаар райкомун бүрүөтүн аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Табаарыстар, сэрии сылларын ити Андрей Тимофеевич дакылаакка ахтыбытын курдук үрдээх долгутуулаахтык уонна биһиги дьоммут-сэргэбит именно чурапчылар бу сэриигэ активнайдык кыттыбыттарын эһиги иһиттигит. Онон бу кыайыыны уһансыбыт биһи дьоммут кэлэн, биһи бу кэнники көлүөнэ дьон кэнники көлүөнэ дьон кэлэммит бу бэйэбит тон үөскээн төрөөн биһи бэйэбит оруйуоммут кини культурата, экономиката сайдарыгар тон бары бэйэбит кыахпытынан үлэлээтибит диэн этиэххэ наада. Уонна кэлэр өттүгэр бу Сэрии дуораанын үйэтитии боппуруостарыгар эмиэ хас биирдиибит, хас биирдии школа уонна эдэр ыччат маны уһуннук үлэлэтиэхтээх диэн толкуйдуубут. Билигин сэрии сылларын оҕолоругар улахан болҕомто ууруллан турар. Кинилэр сааһырдылар диэн этиэххэ наада. Онон бу сэрии сылларын оҕолоругар Ил Түмэн бу бастакы сиэссийэтигэр алтыс суудупка уураах ылыммыта. Но ол эрээри билигин өссө чиҥэтэн бу боппуруоһу көрөөрү сылдьар. Онон биһиги сэриибит бу сэрии кэмигэр оонньооботох оҕо аастаах көлүөнэбит булгуччу улахан болҕомтону ылыахтаах дии саныыбыт. Уонна оттон бу бырааһынньык үөрүүтэ-көтүүтэ сүрдээх үчүгэйдик барыан наада бу ыраас халлааҥҥа уонна оттон долгутуулаах даҕаны биһиги бэйэбит дьоммутун сэргэбитин то санаан ахтан санаан ааһабыт мин аҕам Сталинград туһаайыытынан сэриилэһэн Варшаванан Германияҕа тиийбитэ Онтон быраата буоллаҕына военный эписиэр, инньэ гынан биһи семьяҕа төрдүс көлүөнэ эписиэрдээхпит. Билигин бу кэнники сиэттэрэ тиийэннэр армияҕа һуусбалаан эмиэ эписиэринэн сылдьыбыт ыччаттарбыт бааллар. Онон чэ мин этиэм этэ бэйэм именно үрдүкү бу военный училищены бүтэрэн ытык эбээнэспинэн приказ толору Хотугу Африкаҕа сылдьыбытым. Оччоҕото хаха киһитэ буолан, оччолорго миннэй полены харабыллааһыҥҥа Алжир сэриитин кэнниттэн ону ыраастааһыҥҥа сылдьыбыппынан мин бүгүн киэн туттабын диэн этиэххэ наада. Уонна ыҥырабын эдэр ыччаты хаһан баҕарар бэйэбит төрөөбүт Чурапчыбытыттан саҕалаан бэйэбит республикабытын уонна Россиябытын түһэн биэрбэт дьон буолан тахсарга өскөтүн наада буоллаҕына биһи өрүү бэлэм буолуохтаахпыт. Дьэ эһиэхэ барыгытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, бу сырдык бырааһынньык эһиэхэ өрүү үөрүүнү-көтүүнү аҕаллын уонна доруобай, дьоллоох буоллун. Барха махтал буолун Семен Иванович, уоннаттан дьэ күндү мааны ыалдьыттарбытыгар эмиэ махтанан тураммыт эһиэхэ чэгиэн доруобуйаны уоннаттан өссө төгүл Улуу Кыайыы 76 сылынан итиитик истиэник эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук дьэ биһиги бүгүн Болтоҥо нэһилиэгин кытта быһа эфиргэ тахсыахпыт уонна эфирбыт устата эһиэхэ юбилейдаах аастаах сэрии ветераннарын туһунан кинилэр оҕолоро, кинилэр сыдьааннара кэпсииллэрин эмиэ көрүөхпүт, истиэхпит. Онон быһа эфиргэ биһини кытта бииргэ буолун. Билигин эһигитини бэйэтин ырыатынан эҕэрдэлиир автор мелодист Марианна Романова Таина. Бьется в тесной печурке огонь, На дворе смола, как слеза, И поет мне в землянке гармонь Про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты, Белоснежных полях под мостом. Я хочу, чтобы слышала ты, Как тоскует мой голос живой. Да сейчас далеко-далеко Между нами снега и снега. До тебя не дойти нелегко, А до смерти четыре шага. Ой, гармоника вьюги назло, Заплутавшее счастье зови. Мне в холодной землянке тепло От моей негасимой любви. Мне в холодной землянке тепло От моей негасимой любви. Марианна Романова Таина күндү доҕоттор урассалах көрөөччүлэр ол курдук дьэ биһиги Болтоҥобут нэһилиэгин олохтооҕо Георгий Константинович Федоров снайпер быйыл төрөөбүтэ 115 сылын туолар. Киниэхэ анаан Болтоҕо нэһилиэгэ быйыл дьэ ыһыахтарын анаары сылдьаллар уонна биһиги бу хонук аҕыйах хонуктааҕыта тахсаммыт бу Георгий Константинович дьонун сэргэтин кытта көрүстүбүт, кэпсэттибит. Онон дьэ баһаалыста билигин бу видеосюжеты көрөгүтүгэр ыҥырабыт. Сыллааҕа икки Кыһыл Знамя, Кыһыл Сулус орден уонна хас даҕаны мэтээллэр кавалердара. 1916 сыллаахха ыам ыйын аҕыс күнүгэр ровно хассын эбит бу Болтоҥо нэһилиэгин нэһилиэгиттэн Кындал учаастагыттан учаастагар төрөөбүтэ Куккурдьун диэн алааска. Кини бу онно бииргэ төрөөбүттэр үһүөлэр уонна мин ийэбин тулаайах хаалбыт иитэ ылбыттар этэ кинилэр. Бу Георгий Көстөкүүнэбис бу Арыылаахха, Болтоҥо Арыылааҕар түөрт кылаас үөрэҕи бүтэрэн баран аҕатын кытта улахан дьону улахан киһи курдук холкуоска үлэһитинэн үлэлээбит. Ол кэннэ бу суокка, учуокка тыыппалаах баҕайы диэннэр кинини курска бухгалтердар курстарыгар ыыппыттар. Ол онно үөрэнэн кэлэн баран бу Таатта оройуонугар үлэлээбит, инспектордаабыт. Уопсайынан кини суот-учуот хайысхатынан үлэлээбит. Онтон ол Тааттаҕа олорон баран бу төрдүөн биир ыллаахха ити сэриигэ ыҥырыллар. Уонна снайпер быһыытынан 116 фашист испииһэгэр киирбит киниэхэ. Онно үрдээх хорсуннук командование куруутун командованиега наар сэриигэ инники инники сылдьыбыт уонна политругунан сылдьыбыт, полк знамятын тутааччынан сылдьыбыт уонна дьэ оттон дойдутугар эркиллэн эркиллэн түөттэ улаханнык бааһыран госпиталга сытан баран эркиллэн кэлбит. Манна кэлбитигэр дьоно дьэ үөрэ-көтө үөрүү-көтүү бөҕө буолбут, бииргэ төрөөбүттэрэ үөрэннэр ытаспыттар. Манна Болтоҥо нэһилиэгин дьоно дьоно дьэ бырааһынньыктаабыттар уонна өссө Кындалга эмиэ көрсүһүү буолбут. Ол кэнниттэн салгыы дьэ кини уопсайынан хоту оройуоннарга эмиэ инспекторынан уонна госбаан үлэһитинэн үлэлии сылдьыбыт. Ол сылдьан баран кэргэн ылан Сунтаарга кэргэнэ Мария Игнатьевна учуутал, начальник кылаас учуутала онно баран олохсуйбуттар. Ол олохсуйан, ол онно эмиэ ити суот-учуот бухгалтер, ревизор, инспектор быһыытынан өр кэмҥэ үлэлээбит. Он өссө кини Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ үлэлиирчибитэ. Мин Бүлүүтээҕи педучилищеҕа үөрэнэ сырыттахпына ыҥыран ылан онно Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ хонон өрөөн кэлбитим. Кэлэрбэр таайым миэхэ студент киһиэхэ эт күндү буолуо диэн миэхэ улахан баҕайы эт биэрэн ыыппыта. Ону дьэ биһи уопсайбытыгар үөрэ-көтө сиэбиппит. Онтон кэнники куоракка дьиэ биэрэннэр, дьиэ кэргэнинэн куоракка көһөн киирбиттэрэ. Уонна онно олордохторуна мин үөрэнэ сылдьаммын, кэтэхтэн үөрэнэ сылдьаммын кинилэргэ киирэн дьиэлэммитим. Георгий Көстөкүүнэбис үрдээх холку, наһаа аҕай арай мээнэ көрдөххө аҕыйах баайы хаҥалаах курдук гынан баран кэпсээн-ипсээн бардаҕына үрдээх үчүгэй кэпсээнньит. Дойдутун наһаа ахтар, саныыр этэ. Манна иккитэ биһиэхэ уонна Макаров Уйбаан диэн эмиэ аймахтарыгар икки күһүн кэлэн куобахтыы сылдьыбыта. Уонна та кини бииргэ төрөөбүт быраата быраатын кытта улаханнык сибээстэһэр кинилэргэ сылдьар этэ. Ол быраата уон оҕолоох, уон оҕолоох этэ уонна билигин кинилэр дьэ оҕолоро сиэттэр, хос сиэттэр элбэхтэр. Бу Георгий Көстөкүүнэбиһи Көстөкүүнэбиспитин таайбытын, кинилэр убайдарын үйэтитиигэ элбэх үлэ ыытылынна. Ол курдук кинилэр олорор уулуссаларыгар Чурапчыга Мурун Тыымпыйаҕа уулусса баар, бу Георгий Көстөкүүнэбис аатынан. Уонна буоллаҕына 100 сааһын туолуутугар уонна 105 сааһын туолуутугар быйыл бу кини аатынан кини аатыгар ытыы күрэхтэһиитэ ыытылынна. Манна Болтоҕо биһиги дьаһалтабыт баһылыга Варвара Васильевна көҕүлээн онно ыччаттар киирэннэр түөлбэлэринэн кини аатыгар байанай күрэхтэһиитэ буолбута. Ону таһынан өссө улууска эмиэ күрэхтэһии ыытыллыбыта ытыыга этэ ол. Ол онно биһиги нэһилиэктэн 12 киһи кини күрэхтэһиитигэр спонсордаабыта 12 ыал. Онон түгэнинэн туһанан бу биһи таайбытын. кэриэстиир биһи таайбыт күрэхтэһиилэригэр спонсордаабыт бар дьоммутугар биһи аймахтар ааттарыттан махтанабыт. Уонна бу былырыын Кыайыы 70 сылынан, 75 сылынан кос-кос сиэн балта Чурапчыга Мурун Тымпы оскуолатыгар быйыл сэттис кылааска үөрэнэр, былырыын алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан бу снайпер боевой суолунан диэн ийэтинээн уонна учууталынаан көмөлөһүннэрэн бу кинигэ таһааттарбыттара. Онон биһиги бу таайбытынан улаханнык киэн туттабыт. Таайбыт быраата баарына киирэн таххан улууска, оройуоҥҥа геройга түһэттэрээри докумуон боҕону хомуйса сылдьыбыта, бэчээт боҕоҕо таххыбыта, ол гынан баран кыайтарбатаҕа. Онон ону онтон хомойон хомойор этэ биһи убайбыт. Онон эдэр ыччаттар это бу сэрии кыттыылаахтарыгар, сэрии сылын огдооболоругар урукку ааспыт көлүөнэ дьону билигин суох да буолаллар ытыктыахтаахпыт уонна бу билигин бачча үчүгэй олоххо олорор олорорго олорорбутуттан кинилэргэ сүгүрүйүөхтээхпит, кинилэри куруутун өрүү саныы сылдьыахтаахпыт. Онон бука бары дьоллоохтук бу дьоммут кыа хааннарын тоҕон олохторун биэрэн туран оҥорбут олохторугар үчүгэйдик, түмсүүлээхтик, биир түмсүүлээхтик үлэлиэхтээхпит, хамсыахтаахпыт, барытыгар көхтөөх буолуохтаахпыт. Онон бу Кыайыы күнүнэн, Кыайыы күнүнэн бука барыгытын эҕэрдэлиибин уонна дьоллоох олоҕу, доруобай буолууну баҕарабын. Биһиги Биир дойдулаахпыт буойун, учуутал, летописец Былатыан Ойуунскай аатынан государственнай премия лауреата, Хотугу сулус бэлиэ хаһаайына Иван Михайлович Павлов аатын үйэтитэр, история чахчыларын үөрэтэр, кэнчээри ыччакка суолтатын өйдөтөр сыалтан улууспутугар өйдөбүнньүк кинигэ бу дьыл олунньу ый хүрбэ алта күнүттэн Иван Михайлович Павлов аатынан Чурапчытааҕы орто уопсай үөрэхтээһин оскуолатыттан өрөгөйдөөх быһыыга-майгыга эстафета форматынан Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы республиканскай спортивнай олимпийскай эрэллэри бэлэмниир орто интернат оскуолатын көһө сылдьар фотовыставкатын кытта улууспут нэһилиэктэринэн айаннаабыта. Ол курдук хас биирдии нэһилиэккэ өйдөбүнньүк кинигэни көрсүү чэрчитинэн Иван Михайлович Павлов 100 сылыгар аналлаах олоҕун үлэтин сырдатар өйдөбүнньүк бэлиэ тэрээһиннэр ыытылыннылар. Кинигэбит айана олунньу ый хүрбэ алта күнүттэн буойун дойдутуттан Болугуртан саҕаламмыта. Ол кэннэ Мырыла нэһилиэгэр, Хатылы нэһилиэгэр, Одьулуун нэһилиэгэр, Чакыр нэһилиэгэр, Хайахсыт нэһилиэгэр, Хоптоҕо нэһилиэгэр, Мугудай нэһилиэгэр, Бахсы нэһилиэгэр, Кытаанах нэһилиэгэр, Сылан нэһилиэгэр сылдьыбыта. Уонна күн бүгүн Иван Михайлович Павлов 100 сылыгар аналлаах өйдөбүнньүк кинигэ айаннаан Чурапчы нэһилиэгэр кэлбитэ. Манна бүгүн Семен Андреевич Новгородов аатынан орто оскуолаттан тутаммыт музейга тиксэриэхпит. Күндү быһа эфири көрөөччүлэр биир дойдулаахтарбыт. Бука барыгытын Улуу Кыайыы 76 сылын көрсөр үөрүүлээх күммүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Албан ааттаах Чурапчы улууһуттан киэн туттар дьонтон биирдэстэрэ. Үөрэх-билии сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит, үйэтитээччи, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Саха СССР оскуолатын үтүөлээх учуутала, Былатыан Ойуунскай аатынан Государственнай премия лауреата, Чурапчы, Болугур нэһилиэктэрин уонна Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх, Албан аат үһүс степеннээх орденнар кавалердара, бойобуой үтүөлэрин иһин Германияны кыайыы иһин мэтээллэр кавалердара, Хотугу сулус орден кавалера, младший сержант, буойун учуутал, летописец Иван Михайлович Павлов төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах өйдөбүнньүк кинигэ Чурапчы нэһилиэктэринэн, ону тэҥэ оскуолаларынан сырытта. Бу сүдү суолталаах дириҥ историялаах өйдөбүнньүк кинигэни салҕыы Иван Михайлович Павлов музейыгар туттарар долгутуулаах сиэри-туому саҕалыыбыт. Буойун учуутал летописец Иван Михайлович Павлов 100 сылыгар аналлаах өйдөбүнньүк кинигэни Семен Андреевич Новгородов аатынан орто оскуола директора Надежда Васильевна Уарова туттарар Чурапчы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Владимир Дмитриевич Сивцевка. Тыл барар Чурапчы нэһилиэгин баһылыгар Владимир Дмитриевич Сивцевка. Ытыктабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторо, ытык-мааны ветераннара, күндү-мааны ыалдьыттар! Эһигини Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан Улуу Кыайыы күнүнэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибин! Бу сыл тухары үрдээх өлбөх тэрээһиннэр бардылар өйдөтүүгэ. Биир оннук сүдү тэрээһинэн буолла Иван Михайлович Павлов 100 сааһын туолуута уонна бу кини историятын анаммыт өйдөбүнньүк кинигэ оройуоммутун, оройуоммут нэһилиэктэрин барытын кэрийэн Чурапчыга кэллэ. Биһиги Чурапчы нэһилиэгэр үс оскуолаҕа сылдьан баран, билигин бу Иван Михайлович Павлов аатынан оскуолаҕа туттарыллыахтаах. Иван Михайлович Павлов үрдээх өлбөх үлэни тыыннаах эрдэҕинэ оҥорбута. Кини үрдээх өлбөх киһини бу кинигэҕэ киллэрэн турар өлбүт дьоннору уонна сураҕа суох сүппүттэри. Кининэн биһиги киэн туттуохтаахпыт уонна кини аата хаһан даҕаны өлбөөрү умнуллуо суоҕа диэн эрэнэбит. Барыгытыгар дьолу-саргыны, доруобай чэгиэн буолуну! Чурапчы улууһун албан ааттаах буойун учуутала Иван Михайлович Павлов 100 сылыгар аналлаах нэһилиэктэргэ ыытыллыбыт эстафета түмүктэнэр. Өйдөбүнньүк кинигэ үйэтитиллэн Иван Михайлович Павлов аатынан музейга туттарыллар. Тыл барар Иван Михайлович Павлов аатынан Чурапчы орто оскуолатын директорыгар Михаил Владимирович Дьячковскайга. Ытыктабыллаах күндү Аҕа дойду Улуу сэриитин ветераннара, тыыл ветераннара, ытыктабыллаах Чурапчы улууһун бары олохтоохторо, күндү биһиги үүнэр кэскилбит, ыччаттарбыт, бука барыгытын Иван Михайлович Павлов аатынан Чурапчытааҕы орто оскуола үөрэнээччилэрин педколлективын аатыттан эһигини Улуу Кыайыы 76 сылын туолар юбилейдаах күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһиги ордук долгутуулаах күммүт бу Иван Михайлович хаалларбыт нэһилиэстибэтин салгыыр оскуола буоларбыт быһыытынан Иван Михайлович 100 сааһыгар саҕаламмыт эстафета өйдөбүнньүк кинигэ бүгүн биһиги оскуолабыт Иван Михайлович Павлов аатынан монографическай музейыгар хараллыыга бэриллиитин ылыыбыт буолар. Биһиги Иван Михайлович аатын үрдүктүк тутаммыт, үөрэхпитигэр, үлэбитигэр үрдүк ситиһиилэрдээх Үүнэр көлүөнэҕэ аҕа көлүөнэ геройдуу үлэтин, Аҕа дойду улуу сэриитин хонутугар хорсун быһыытын тиэрдэргэ үлэтин ханаспытын куруук халкыахпыт, куруук биһиги өйдүү диэхпит бу кыайыы бүгүҥҥү эйэлээх халлаан биһиэхэ ханжах сыананан кэлбитин. Туругурдун биһиги Кыайыыбыт, Аҕа дойду Улуу сэриитин ветераннара, биһиги Ийэ дойдубут. Сүдү кинигэ музейга туттарылынна нэһилиэкпит улууспут олохтоохторун кэнники да кэмнэргэ кэлэҥҥит бу кинигэни Иван Михайлович Павлов аатынан музейга кэлэн сылдьан бу кинигэни көрөргүтүгэр, бу кинигэҕэ сүгүрүйэргитигэр ыҥырабыт. Улуу Кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммутугар, сэрии тыл бэтэрээннэригэр, хоту көһөрүллүү кыттыылаахтарыгар сүгүрүйэбит, махтанабыт! Саха саллааттарыгар, саха буойуттарыгар уоттаах сэриигэ олохторун толук уурбут. Ону тэҥэ төрөөбүт алаастарыгар төннөн кэлэн, улуустара, нэһилиэктэрэ сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбит ытык дьоммут, дьоллоох олоҕу түстээбит хорсун санаалаах саллааттарга бука барыгытыгар сүгүрүйэбит, махтанабыт. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над Лугой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над Лугой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем свет, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет, пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша бережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша бережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Кыайыы күнэ биһиги государствобыт историятын биир саамай өрөгөйдөөх күнэ буолар. Кыайыыга күннэри түүннэри дьулуспуттар, Ийэ дойдуларын хорсуннук көмүскээбиттэр, кыргыһыы хонуутугар геройдуу охтубуттар, күүстэрин харыстаабакка тыылга үлэлээбиттэр биһиги өйбүтүттэн, санаабытыттан хаһан даҕаны сүтүөхтэрэ, симэлийиэхтэрэ суоҕа. Бу курдук биһиги кинилэри ытыктыыр уонна чиэстиир аналлаахпыт уонна бу биһиги ытык дьоммут ытык саастарын туолан быйыл Чурапчыбыт улууһугар хас даҕаны сэрии ветерана 100 сааһын туолар. Олор истэригэр Тимофей Степанович Ноговицын Мугудай нэһилиэгин олохтооҕо икки кыһыл орден кавалера. Билигин күндү көрөөччүлэр Тимофей Степанович туһунан кини уола Андрей Тимофеевич Ноговицын кэпсиирин истиэҕин. Степанович Ноговицын 1921 сыллаахха Мугудай нэһилиэгэр Тэкээри алааһыгар төрөөбүтэ. Онон кини быйыл төрөөбүтэ 100 сылын туолар өрөгөйдөөх юбилейдаах сыла. Аҕам сүрдээх эрдэ түөрт бииргэ төрөөбүт оҕолор тулаайах хаалбыттара. Кини аҕата өлөрүгэр 16-лаах этэ. Онон 16 сааһыттан 14-тээх, онтон ийэтэ өлөрүгэр 16-лаах оҕо бу үс кыра быраатын, тарын балтыларын, балтытын көрө хаалбыта. Ол сылдьан. ити 1942 сыллаахха бэс ыйын 19 күнүгэр сэриигэ ыҥырыллан барар. Сэриигэ барыта түөрт сыл устата сэриилэһэн 46 сыллаахха ровно бэс ыйын 19 күнүгэр бу төрөөбүт тапталлаах Тэкээритигэр төннөн кэлбитэ. Кини сэрииттэн кэлэригэр икки Кыһыл Сулус бойобуой орденнаах кэлбитэ. Сэриигэ оттон бастаан тиийэн баран, 42 сыллаахха тиийэн баран Уралга бу байыаннай чаастарга сэриигэ бэлэмнииллэригэр онно сылдьар. Ол кэнниттэн 43 сыллаахтан бу Смоленскай уобаласка тиийэн дьэ бастакы сэриитигэр кыттыыны ылар. Ол сэриигэ үрдээх улахан утарылаһыылаах уоттаах сэриигэ кимэн киириилээх сэриигэ кыттыбытын биһиэхэ куруук кэпсиир буолар этэ. Бу сэрии кини бу сэриилэһиитигэр Смоленскай уобалаһы, Смоленскай куораты уонна элбэх кыра куораттары, бөһүөлэктэри босхолооһуҥҥа барытыгар сэриигэ кыттар. Кини станковай пулеметка сылдьар, онон бу пулеметчик, бу иккис пулеметчик быһыытынан эмиэ бу сэриигэ үрдээх уустук кэм, холо 70 киилэ ыйааһыннаах пулемету соһо сылдьаннар бу сэриилэһэр этибит диэн биһиэхэ кэпсиир буолара. Кини ол сэриигэ сылдьан бааһырар, бастакы бааһырыытын ылар. Ол бааһырыытын кэнниттэн кини үс ый госпитальга эмтэнэн баран салгыы сэриитигэр киирэн эмиэ бастакы Белорусскай фроҥҥа бу сэриилэһэн халкы айанныыр. Ол сылдьан кини Польшаны босхолоһор, Польшаҕа тиийэн Польша куораттарын уонна Польша сирин-уотун босхолоһон эмиэ улахан бу сэриигэ кыттыыны ылбыта. Онно сылдьан эмиэ иккистээн бааһырар. Ол бааһыран баран эмиэ эмтэнэн үтүө буолан бу иккис төгүлүн үһүс төгүлүн эмиэ сэриигэ кытта киирэр. Бу Ким хардаан киинин түгэннэриттэн кэпсиир буоллахпына, кини онно этэ кэпсиир этэ куруук олох бу немецтэр сэрии сэриилэһэр ырыттахпытына илиибэр кыратык бааһырбытым диир. Ол бааһыран баран биир киргиз уолун кытта Санбаатка баран испиппит диир. Ол баран истэхпитинэ үс сүүсчэкэ миэтэрэлээх эргэ отучча немецтэр, автоматтаах немецтэр тахсан кэллилэр диир. Ол тахсан кэлбиттэригэр иккиэн бааһынаҕа ханна да барар сирдэрэ суох буолан сүбэлэһэн бараннар илиилэрин утары өрө уунан утары бараллар уонна тыа чугаһаабытын кэнниттэн сүүрбэччэ миэтэрэ хаалбытын кэнниттэн иккиэн тыаҕа ыстаммыттар. Ол ыстаммыттарын кэнниттэн автомат ытыалыы хаалбыт дьаларынан кэлэн аттыбытынан ааһар этэ диир. Ол гынан иккиэн тыаҕа түһэннэр оҕордук куоталлар. Бэйэтэ өр мунан баран бу санитарнай чааһын булан эмтэнэн илиитин бэринээскилии олордохторуна били куоппут уола эмиэ киргиз уол тыыннаах эбит эмиэ тиийэн кэлэн үрдээх улахан үөрүү буолбута диэн кэпсээбитэ. Ити курдук элбэх түгэннэри биһиэхэ кэпсиир буолар ону биһи бэйэбит үйэтитэммит кини сэриилэһиитин туһунан кинигэҕэ киллэрэн турабыт. Үстэ бааһыран түөттэ сэриигэ киирбитэ уонна бу икки Кыһыл Сулус боевой орденнаах этэ. Ол гынан баран өссө кэпсиир этэ биир сэриигэ кыттыытыгар соҕус-соҕотоҕун пулеметунан бу команданы сатаан истибэккэ сэрии буола туранын истибэккэ кэннинэн бу дьонноро тахсыбыттарын билбэккэ соҕотоҕун хаалан улахан сэрииһит сэрии бу сэриигэ хонууга соҕотоҕун хаалан пулеметунан ытыалас өр ытыаласпытын көрөннөр соһуйаннар кини бу бүтүн батальон сэриитигэр көмөлөстө диэннэр киниэхэ эмиэ наҕараада туттаран тураллар. Кини бэйэтэ ылбатах наҕараадаларын этитэлиир этэ ол бу сэриигэ хорсунун иһин диэн мэтээл уонна албан аат орденынан наҕараадаланыттым диир этэ. Ол гынан баран онуттан сурукка киллэрбит бу адъютаннара арааһа сэриигэ өлбүттэрэ буолуонан архивка кыайан киирбэтэхтэн кэнники булбатаҕа. Дьэ ити курдук аҕам үрдэ улаханнык улахан сэриигэ кыттан кэнники дойдутугар эргиллэн кэлэн эйэлээх олоххо эмиэ элбэх үлэни үлэлээбит киһи үйэтин сааһын тухары главнай бухгалтерынан, ревизорунан, партия районнааҕы комитетыгар тыа хаһаайыстыбатын отделын салайааччытынан, Калинин колхозка председателинэн, председатели холбуйааччынан, кэлин потреб обществоҕа бу Мугудайдааҕы кууста дириэктэринэн үлэлээбитэ. Кини ийэбинэн Варлама Моторина Андреевналыын хоту көһөрүттэн кэлбитин кэннэ холбоһоннор биһигини алта оҕону төрөтөллөр. Бу биһиги кини оҕолоро бары оттон төрөөбүт оройуоммутугар, улууспутугар, республикабытыгар дьоммут аатын түһэн биэрбэт гына туох баарбытынан үлэлээн-хамсаан кэллибит. Уонна оттон сиэннэрэ билигин бу кини аатын халкыллар, олортон киэн туттарбыт бу Матрена Ноговицына кини сиэнэ улахан бу уолун Степан Тимофеевич кыыһа билигин гроссмейстер аан дойдуга бастыҥ дуобатчыт, онон биһиги бары аймахтар кининэн киэн туттабыт. Дьэ уоннаттан манна үлэлээбит эдьиийим Мария Тимофеевна Ноговицына дьиэ кэргэн отделыгар сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Тимофей Тимофеевич Ноговицын күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии сылдьар. Убайым Василий Тимофеевич, Матрена Тимофеевна бэйэлэрин үлэлэригэр эмиэ сүрдээх таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлээбит дьоннор. Онон өссө төгүл биһи аҕабыт бу сэриилэспитинэн киэн туттабыт, кини аатын үйэтитэр уонна кини аатын түһэн биэрбэт гына инникитин даҕаны сиэттэрбит уонна хос сиэттэр халкаан илдьэ сылдьалларыгар үлэ-хамнас ыытабыт. Мин аҕам Дьэ, күндү доҕоттор, онтон дьэ бу Улуу Кыайыы 76 сыл анараа өттүгэр өрөгөйдөөбүтэ. Ол курдук оттон сылтан сыл ахсын хайдах эрэ кыайыы өйдөбүлэ биһиэхэ өссө сытыырхайыахтаах, өссө кэҥээн иһиэхтээх биһиги ыччаттарбытыгар, биһиги инники кэскиллэрбитигэр. Онон буоллаҕына биһиги дьэ специалиспыт Ярослав Лебедев бу күннэргэ Чурапчы нэһилиэгин олохтоохторуттан кинилэр олохторугар ыам ыйын 9 күнэ туох кэрэ бэлиэ бэлиэ даатаный диэн ыйытыкка эппиэт ылла. Онон буоллаҕына дьабаһаалыста билигин сюжеты көрүөҕүн. Ол курдук биһиги хос эһэбит Аммосов Егор Гаврильевич Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа буолар. Кини үһүс степеннээх Албан аат орден хаһаайына, Москва, Сталинград обороналарын иһин мэтээл хаһаайына уонна юбилейнай мэтээллэр хаһаайыннара буолар. Уот сэрии хаһан даҕаны буолбатын. Куруутун биһирдибитигэр маннык күөх халлаан баар буоллун, чаҕылыччы сырдыктык тыгар күммүт баар буоллун. Биһиэхэ Кыайыы күнэ сүдү суолталаах буолар. Биһиги эһээбит Хадартан төрүттээх Дьөгүөр Дагыдап бу улуу Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Кыайыыны уһансан кэлбитэ. Биһи кининэн киэн туттабыт уонна кэнчээри ыччаттарбытыгар тириэрдэбит. Барыгытын Улуу Кыайыынан! Кыайыы күнэ диэн биһи эһээлэрбит, эбээлэрбит кыайаннар биһиги билигин дьоллоохтук олоробут. Барыгытын Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлиибит. Аҕа дойду сэриитэ биһиги дойдубутугар хас биирдии ыалы таарыйбыт алдьархай буолар. Ол иһин Аҕа дойду сэриитигэр баран өлбүт уонна сэриини кыайан кэлбит биһиги халлааттарбыт, эһээлэрбит былаана кинилэр өйдөбүллэрэ саамай үрдүк суолталаах буолуохтаах. Тоҕо диэтэргэ кинилэр бары бараннар, сэриилэһэннэр биһи эйэлээх олохпут туһугар олохторун толук уурбуттара. Кыайыы күнэ биһиэхэ олус улахан суолталаах. Барыгытын кэлэн иһэр Кыайыы күнүнэн эҕэрдэ! Миэхэ Кыайыы күнэ Биһи дьиэ кэргэҥҥэ сибээстээх эһээм Оконешников Самсон Самсонович уонна эбээм Оконешникова Марфа Егоровна сэрии сылларыгар көһөрүүгэ Эдьигээҥҥэ сылдьыбыттара. Онно ыараханы айаннарыттан тиийэн олорон онно балыктаан фроҥҥа көмөлөспүттэрэ, ыарахан кэмнэри ааспыттара. Ол иһин биһи дьиэ кэргэҥҥэ Кыайыы күнүн өбүгэлэрбитигэр эһэлээх эбэбитин ахтан, санаан ылар өйдөбүнньүк бырааһынньык буолар. Миэхэ уонна дьиэ кэргэммэр бу Кыайыы күнэ олус диэн улахан суолталаах. Хос эһээм Гаврил Дмитриевич Ефимов, эһээм Петр Харлампьевич Попов бу улуу күн кэлэригэр, үүнэригэр сүдү кылааттарын ылбыттара. Биһиги киэҥ туттабыт, өйдүү-саныы сылдьабыт. Биһиги эһэлэрбит эбээлэрбит кыайыы биһиэхэ кыайыы ылбыттара кыайыы күнэ биһиэхэ суолталаах. Кыайыы күнэ биһи аймахха улахан суолталаах биһиги оҕолоро Былатынаптар диэн буолабыт. Биһи дьоммут эһэбит. Егор Петрович сэрии кыттыылааҕа бааһыран эрдэ төннөн кэлбитэ дойдутугар. Онтон хос эбээм, хос эһээм бу хоту көһөрүү кыттыылаахтара. Ол баран иһэн үрдээх элбэх киһилэрин сүтэрэн, оҕолорун сүтэрэн, араһаны трагедия баһаам булаа дии. Ол Кыайыы күнэ биһиэхэ өрөгөй күнэ, дойдуга төннүү күнэ. Биһиэхэ Кыайыы күнэ олус улахан суолталаах. Чурапчы олохтоохторун, ыалдьыттарын барыларын кэлэн иһэр Кыайыы күнүнэн ититии-истиҥник эҕэрдэлиибит! Ура! Улуу Кыайыы күнэ биһиэхэ эдэр ыччакка олус суолталаах. Тоҕо диэтэххэ, бу сэрии иэдээнэ хас биирдии саха ыалын таарыйбыта. Ол да буоллар биһиги эһээлэрбит, эбээлэрбит кыайыы туһугар киирсэннэр билигин эйэлээх олоххо олоробут. Кыайыы күнүнэн эҕэрдэ! Кыайыы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ ыам ыйын тоҕус күнэ улахан бырааһынньык. Мин аҕам Чиркоев Иван Львович Японияны утары сэриигэ кыттыбыта. Онно баран кэлбитэ. Онон кини сэрии бэтэрээнэ этэ уонна биһиги эһээбит Попов Егор Андреевич Кыһыл Сулус орденнаах арҕаа сэриигэ кыттыбыта. Онон биһиги дьиэ кэргэн наһаа улахан суолталаах, биһиги улахан сиэттэрбитигэр, оҕолорбутугар барытын кэпсиир улахан бырааһынньыкпыт. Кыайыы күнэ суолтата биһиэхэ олус улахан. Эбээлэрбит, эһээлэрбит тыыннарын биэрэн туран, инники олох үчүгэй буоларын туһугар Барыгытын Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлиибит! Улуу Кыайыы Улуу Кыайыы күнүнэн биһиги кэргэҥҥэ олус улахан суолталаах. Ону таһынан Герасимов буолаллар. Онтон Албан аат орденынан наҕараадаламмыттара эмиэ биһиги биир дойдулаахтарбыт Саввин Степан Афанасьевич Скажи, кукушка, В городе мы жители на выселках, Камнем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. Если есть порох, дай огня. Вот так. Теперь воля вольная, с кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь? Ответь! Хорошо с тобой, да плохо без тебя. Перечит под плеть, под плеть. Ты солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. эҕэрдэлээтэ Аина Анемподистова. Дьэрэ күндү быһа эфир кыттыылаахтара билигин дьэ биһиги быһа эфирга Болтоҥо нэһилиэгин кытта сибээскэ тахсабыт. Ол курдук оттон 76 сыл анараа өттүтүгэр советскай народ Өрөгөйдөөбүтүн курдук биһиги бу 76 сыл буолан бараммыт хас биирдии нэһилиэккэ хас биирдии дойдуга эмиэ Улуу Кыайыы өрөгөйүн бэлиэтии сылдьабыт. Онон дьэ билигин биһиэхэ быһа эфирга Болтоҥо нэһилиэгэ. Ол курдук Болтоҥо нэһилиэгэр бүгүн эмиэ дьэ дьаһаллар буола тураллар уонна Билигин биһиитин кытта быһа сибээскэ Болтоҥо нэһилиэгин баһылыга Варвара Васильевна Макарова уонна Болтоҥо нэһилиэгин олохтоохторо таҕыстылар. Экраҥҥа көрөр курдук. Убаастабыллаах Болтоҥо нэһилиэгин олохтоохторугар ытыктабыллаах ветераннарга Улуу Кыайыы 76 сылынан эһигитини итиитик истинник бары Чурапчы олохтоохторун ааттарыттан уонна чуолаан Айылгы норуот айымньытын дьиэтин аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Дьэ уонна баһаалыста билигин быһа эфиры сэҥээрэн көрүөҕүн ол курдук дьэ бүгүн Болтоҥо нэһилиэгэр бу көрөргө курдук онлайн эмиэ бырааһынньыктааҕы митинг буола турар. Ол онтон дьэ быһа тардыыны көрөбүт. Сибээстээн үлэлээбиттэрэ хамнаабыттара. Маны таһынан кинилэр бэйэлэрин харчыларынан уонна араас күндү кириэс-хомуруос малларын көмүстэрин хомуйаннар, Советскай Саха сирэ диэн танковай колонна самолеттар эскадрильяларын оҥорууга бэйэлэрин кылааттарын укпуттара. Ол оннугар дьэ кинилэр аанньа аһаабакка бу Харалампий Назарович Дьяконов диэн экономическай наука кандидата суруйарынан Холобура, бу Чурапчы улууһугар 1941 43 сылга дылы 104 тыһыынча Кыайыы туһугар эдэркээн олохторун толук уурбут биһиги биир дойдулаахтарбыт ааттарын уонна тыылга бэйэни харыстаммакка үлэлээн, эрдэлээн Орто дойдуттан барбыттары барытын биһиги кинилэр ааттарын көмүс куонан суруйан Дьэрэ, күндү доҕоттор, тон сибээспит кыратык кыратык хайдах эрэ соччото суох диэххэ, онон буоллаҕына оттон сибээс быһа сибээскэ тахсыахпыт уонна билигин күндү доҕоттор бу Болтоҥо нэһилиэгиттэн төрүттээх Николай Петрович Литвинцев иккис эмиэ сэрии ветерана 100 сааһын быйыл туолар. Онон буоллаҕына биһиги Николай Петрович дьонун-сэргэтин кытта көрсөммүт, эмиэ кэпсэттибит. Онон дьэ баһаалыста билигин истиэҕин кини бу сыдьааннара кини туһунан дьэ тугу кэпсииллэр эбитий? Биһиги Литвинцевтэр аҕа ууһуттан түөрт киһи Аҕа дойду сэриитигэр сылдьыбыттара. Биһиги эһэбит Литвинцев Максим Ионович оҕолоро Литвинцев Роман Максимович биһиги аҕабыт, кини бииргэ төрөөбүт быраата Литвинцев Иван Максимович буоланнар 1942 сыллаахха Кындалтан сэриигэ ыҥырыллан баран Япония сэриитигэр кыттыга сылдьан 1947 сыллаахха дойдуларыгар эргийэн кэлбиттэрэ. Литвинцев Максим Ионович бииргэ төрөөбүт убайын оҕолоро Литвинцев Николай Петрович Первай, Литвинцев Николай Петрович Второй Улуу Аҕа дойду сэриитигэр уот сэриигэ сылдьыбыт уолаттар. Литвинцев Николай Петрович Второй баара буоллар бу билигин 100 сааһын туолбут буолуохтаах этэ. Кини Кыһыл Кыһыл Сулус орден кавалера, икки бойобуой мэтээл хаһаайына. Кини буоллаҕына бигэ төрөөбүт быраата Никита Петрович кэпсииринэн саамай саамай уот сэриигэ сылдьан развед ротаҕа сылдьан ньиэмэс тэри билиэҥҥэ ылан ол онно кини Кыһыл Сулус орденынан наҕараадаламмыт. Кини бииргэ төрөөбүт убайа Николай Петрович Түмэн. Сэрииттэн бу дойдутугар эргиллэн кэлбэтэҕэ. Кини Түмэн, Түмэн куоратка өлбүтэ. Икки атаҕа суох буола сатаан кэлбэтэҕэ. Онно нуучча кэргэннэммит этэ. Ону Омскай куоракка үөрэнэ сылдьан бииргэ төрөөбүт быраата Никита Петрович баран көрсөн, иккиэн дьэ ахтыһан, үс күнү быһа хоонньоһо сытан, кэпсэтэн-ипсэтэн онно саамай бэстилиэнэйин онно көрсөн кэлбит этэ. Онтон кыра сыртахпына биһиэхэ Кындалга сыртахпына кэлэн ыалдьыттыыр этэ. Ону кыратык өйдүүбүн. Оттон кинини Николай Петрович буллаҕына норуот билэринэн чаҕылыыс диэн этэ. Ону кэлэн паапабын кытта дьэ сэрии туһунан кэпсэтэллэр быһыылаах. Ону биһи кыра оҕолор буоламмыт аанньа үчүгэйдик истибэтэхпит. Уонна маамам кэпсииринэн буолан үрдээх уус эбит. Ону биһиэхэ буоллаҕына икки табуретка олоппоһу оҥорбута билигин даҕаны бааллар. Уонна кыйыыга бу ким Иван Максимович оҕолоругар уонна бырааттарыгар Петр Максимович оҕолоругар дьиҥнээхтии маннык бэстилиэт маһынан оҥорор эбит. Кинилэр этэллэринэн уонна ол бэстилиэт маҕаһыын маһынан оҥорбут бэстилиэттэрэ уонна туохтара автоматтар үүт-үччү олох дьиҥнээх курдук оҥорор эбит. Онуттан бу убайым Максим Романович өйдүүрүн кэпсэппит, кини арыйда улахан буолан кинини кытта иһин үрдээҕин маннык туохтар сибээстэспит эбит. Бу таайбын норуот ааттыырынан Чаҕылыс диэн киниттэн биһиэхэ кыннарга кэлэн аҕабын кытта уһун түүнү быһа кэпсэтэллэр этэ. Ону биһиэхэ дьаммыт тугу кэпсэтэ, тэһили туһунан кэпсэтэллэрэ буолуо. Ону биһиэхэ кэлэн хагынньахтанан араанньы буолбутун көрдөрөр этэ, ботун көхсө түөһэ бүтүнүтэ таах бөтөчөр бу этэ, бүтүнүтэ хааллар этибит, тутан көрөммөн дьигис гына түһэр этибит. Оннук уоттаах илиигэ сылдьан Эргиллэн кэлэн биһиэхэ өр сылларга кэлэн олорор сылдьыбыта. 63 64 сыллаахха дуу бу дойдуттан суох буолбута. Чурапчы олорон. Чэ бу курдук алдьархай хаһан да буолбатын, сэрии буолбатын, хаан тохтубатын. Үтүө күнүнэн Улуу Кыайыы күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт быһа эфиры көрөн олорор күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн эйэлээх олох саҕаламмыта. Бүгүн харах уулаах бырааһынньык. Кыайыы күнэ. 76 сыл аннараа өттүгэр буолан ааспыт улахан хаан тохтуулаах сэрии бүтүн аан дойду олоҕор улахан иэдээни аҕалбыта. Төһөлөөх элбэх эдэр саллааттар ыал аҕалара, оҕолоро суорума суолламмыттара буолуой? Аата-ахсаана биллибэт. Чуолкай сыыппара күн бүгүҥҥэ диэри ситэ ааҕыллыбакка турар. Биһиги биир дойдулаахтарбыт саха саллааттара хорсун быһыыларын туһунан кэпсиир Улуу Кыайыы суолтатын сүтэрбэккэ, аны хаһан да сэрии буолбатын туһугар кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар тиэрдэр ытык иэспит. Бүгүн биһиги студиябытыгар үйэтитии боппуруоһугар бэйэлэрин ис санааларыттан үлэлэһэ сылдьар ытыктабыллаах ыалдьыттарбын билиһиннэрэрбин көҥүллээн. Ол курдук биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Иннокентий Николаевич Архипов, Чурапчы улууһун депутаттарын сэбиэтин депутата, Чараҥ ТОС салайааччыта уонна күн бүгүн умуллубат кыайыы уота, ол эбэтэр Вечный огонь Чурапчы киинигэр умайарын туһугар үлэлэһэ сылдьар биһиги биир бары билэр ытыктыыр киһибит. Сэргэстэһэ олорор Чурапчы нэһилиэгин биир бастыҥ ыччата Игорь Макаров, Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчытааҕы гимназия онус кылааһын үөрэнээччитэ. Кини төһө да эдэрин оҕотун көрүмэҥ, кини Чурапчыга киириигэ Аллея истории диэн Чурапчы улууһун историятын бары өттүттэн сырдатар улахан сквер арыллыытын көҕүлэһэ сылдьар бу проект автора буолар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһи билигин бу улахан ытыктабыллаах дьыаланы дьарыктана сылдьар дьоммутун кытары утары олорон, атах тэпсэн олорон кэпсэтиэҕин. Ол курдук биһиги бастакы кэпсэтиибитин Иннокентий Николаевичтан саҕалыыбыт. Иннокентий Николаевич, дьэ кырдьык даҕаны биһиги хаһан баҕар кыайыы күнэ буоллаҕына, хайаатаҕына эрэ бу Вечный огонь диэн ааттаан тураммыт уоту уматар эбит буоллахпытына билигин хаһан даҕаны умуллубат кыайыы уота умайаары сылдьар эбит, ону билэммит олус үөрдүбүт. Ону ити проект туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ ити үтүө холоҥун кэпсээн иһитиннэр эрэ. Убаастабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторо бука барыгытын бу улахан улуу бырааһынньыгына итиис тэник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Этэргэ дылы кырдьык бу улахан кыайыы биһиги баар һоо этэргэ дылы кырдьаҕастарбыт, убайдарбыт, эһээлэрбит, аҕаларбыт туох баар этэргэ дылы ийэлэрбит, эбээлэрбит бары үлэлээн-хамнаан аҕалбыт кыайыылара диэххэ сөп. Этэгэл туох баар Саха сирэ Чурапчы таһаҕалаан Эбиэскэ ойуус барыта хайаабыт кыайыыта улахан биһи оҕо сылдьан тыыннаах ветераннары кытта көрсөр, кинилэртэн истэр, кэпсэтэр тылларын истэр наһаа үчүгэй дьоллоох дьоммут чаха. Тоҕо диэтэргин биһиэхэ билигин Чурапчы улууһугар биир соҕотох ветеран хаалла, Красанай Петр Терентьевич. Ол курдук сотору кэминэн биһиги именно биһи поколение бу тыыннаах ветераннарга бүппүт диэн дьоҥҥо кэпсии-ипсии дьоннор биһири хаалан олоробут. Ону эбэстэн ол иһин киһи кинилэргэ үйэтитэр сылтан бэйэбин баҕабын санаабын хайааммын бу Чурапчы улууһугар биһи бары ытыктыыр киһибит Егор Афанасьевич Барыһап күөх төлөн уутун аҕалан турар. Ол онон сиэттэрэммит биһи Чурапчы улууһугар тоҕо тохт умуллубакка күөҕүт умайы ата диэммит былааҥҥа киллэрэммин үрдээшүй проект Андрей көмүскээбитим. Ону кинилэр үрдээшүйдэ хайааннар сэҥээрэннэр бу үлэ-хамнас быйыл үлэҕэ киириэ диэн эрэллээхпин. Махтал, кырдьык даҕаны бу олус үтүө холун буолар. Онон бу Вечный огонь Чурапчыга Кыайыы болуоссатыгар, аха, Кыайыы болуоссатыгар хаһан умайарый? Кини биһи былааммытынан быйыл балаҕан ыйын үһүс күнүр умайыаҕа. Той да күн ол күн ровно 1945 сыллаахха Аҕа дойду сэриитэ бүппүтүнэн ааҕыллан турар. Бастакы уонна этигилэ туох Япония сэриитин кыайбыппыт, холобур илин эҥэр. Ол онон улахан улахан кыайыыбыт онон ааҕыллар. Холобур балаҕан үһүс күнү. Онон балаҕан үһүс күнү бука бары Чурапчы улууһугар этэргэ дылы илин эҥэргэ аан бастакы умуллубат күөх төлөн от умайыаҕа диэн үрдээх сүдэ эрэнэбит, баҕарабыт умайыы диэн эрэллээхпит. Онтон бу Иннокентий Николаевич эһиги бу идеяны көтөхпүт, оттон сүрүн биир көҕүлээччи буолаҕыт. Онно бу проект олоххо киирэригэр кимнээх күн бүгүн үлэлэһэ сылдьалларый уонна оттон үбэ, харчыта, үлэтэ, хамнаһа хаһан саҕаланан бу олох кыра бириэмэ иһигэр киириэхтээх эбит дии. Онно дьэ хайдах барыахтааҕый? Бу кырдьык бу проегы бастан туран хаҕылырбар үрдээбэх дьону кытта көрсө кэпсэтэртим. Онно бэйэлэринэн тэгелы аан бастан туран, конечно, газ үлэһиттэрэ бу Чурапчытааҕы филиалын Дьяконов Александр Валерьевич Тавдиат утура бардылар. Кинилэр кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй проект диэннэр биһиги бары өттүттэн көҥүлүгэр үлэлэһэбит. Именно быйыл хайаан да умайарга түргэнник үлэлэһэр именно именно төгүн кини үрдээх уһуннук хайана холбонооччу көҥүлэ онно биһи бартын үлэлэһэммит бу балаҕан ыйыгар дылы уот холбонор газ холбонор тугун эрэннэрэбит диэбиттэрэ. Онну же тугунан бэйэтэ строй В диэн үрдээх компания баар эмиэ Чурапчы проект оҥорор компания ол кинилэр бэйэлэрэ эмиэ утары баран тураллар биһи проегын барытын босхо оҥорон биэрэбит только тугун диэн Биһи эмиэ эһээлэрбит, аҕаларбыт сэриигэ кыттыбыттара, ол иһин манна хайаан бэйэбит күүс өттүнэн көмө, күүс көмө наада биэрэбит диэн хайаан тураллар. Чурапчыбыт улууһун баһылыга Андрей Тевич даҕаны, нэһилиэкпит баһылыга Владимир Дмитриевич бары эмиэ бэйэлэрэ санааларын тураллар, кырдьык даҕаны бу проегы өйүүбүт, хайыыбыт диэн. Уонна основной туһунан тэһими ханна баар буоларын курдук син биир улууспут бюджета хайыаҕа основной өттүтү газ тардыыта магистралыгар күүс-көмө буолуоҕа. Онтон реставрация өттүгэр бэйэбит нэһилиэк олохтоохторун кытта мин бэйэм сүүрэн-көтөн именно онно үлэлэһим диэммин этэн турабын. Онон тугун реставрациятын, уларыйыытын туга барыта бэйэбит күүспүтүнэн буолуоҕа диэммит эрэнэбит. Именно бу олохтоохтор бэйэбит кырдьаҕас ытык дьоммутугар ытык иэспит буолуо диэммит оҥоруохпут диэн үрдээшү эрэллээхпин. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит бу Улуу Кыайыы күнүнэн уонна биһиги Чурапчыбыт килбэйэр киинигэр балаҕан ыйын үс күнүгэр хаһан даҕаны умуллубат Кыайыы уота умайыаҕа уонна бу уот биһиги үүнэр көлүөнэ ыччаппытыгар, кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар кыайыыны туоһулаан сылааһынан илгийэ туруоҕа диэн эрэннэрэбит. Уоннаттан салхыы кэпсээммитин салхыыбыт. Биһиэхэ кыттыһар Игорь Макаровчы. Игорь, эн бэйэн проегын туһунан бу история аллеята туһунан кэпсээ сырдат күндү көрөөччүгэ. Үтүө күнүнэн Чурапчы улууһун олохтоохторун Улуу Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бу аллея история проект олоххо киирэртэн олус үөрдүбүт. Любой маннык проект бу команда үлэтэ буолаа дии. Манна мин махтаныам этэ улууспут баһылыгар Андрей Тимофеевичка. Бары үлэлэспит дьоҥҥо село Чурапчы баһылыгар Владимир Дмитриевичка, ийэбэр Саргылана Спиридоновнаҕа, эдьиийбэр Валерия Макароваҕа, билигин Арыылаах оскуолатын директорыгар Скрябин Владислав Романовичка. Дьоҥҥо туһалаах уонна дойдум үчүгэй көстүүлээх буолун диэн санааттан салайтаран бу проегы мин «Аллея истории как безопасность пешеходов» диэн ааттаабытым. Бастакынан, бу Чурапчыбыт улууһун центрыгар киириигэ үйэлэр тухары турбут уу аппа сиригэр мастары, үүнээйилэри олордон, сатыы дьон тохтоон олорон сынньанар, оҕолор велосипедынан хатаһылаан прогулкаҕа табыгастаах кыраһыабай аллея буолар. Иккиһинэн, Чурапчыбыт улууһун баай историятын, Улуу Кыайыыны аҕалбыт биир дойдулаахтарбытын, көһөрүүгэ сылдьыбыт ытык дьоммутун, спортивная Чурапчы олимпийцтарын үйэтитии, тугунан дьарыктанар улууһуй, улуус хас сыллаахха тэриллибитий, гербабыт, былаахпыт, гимн улууса курдук информационнай буолар. Манна Чурапчыны билбэт киһи кэллэҕинэ, атын улуус да буоллун, омук сириттэн кэлбит буоллун, или бэйэбит да дьоннорбут, ыччаттар бу аллеяны көрөн, ааҕан, билэр гына диэн толкуйдаабытым. Үсүһүнэн, Чурапчы нэһилиэгэр улаатан иһэр бу молодежнай аэропорт эҥэр олорор, үлэлиир уонна да атын сатыы сылдьар дьоҥҥо туһалаах буолуо диэн саныыбын. Массыына олус элбэх. Билигин манна сатыы дьон трасса кытыытынан хаамаллар. Бу оҕоҕо да, улахан да киһиэхэ кутталлаах. Бу аллея олоххо киирдэҕинэ, кинилэргэ туһалаах уонна куттала суох буолуо дии саныыбын. Игорь, наһаа үчүгэй проект толкуйдаабыккын, олох махтал уоннаттан бу эдэр кэскиллээх ыччат проегын биһиги улууспут дьаһалтата өйөөн бу олоххо киллэрэн эрэрэ эмиэ хайҕабыллаах курдук. Оннуттан бу аллея киирдэҕинэ биһиэхэ олохтоохторго даҕаны кэлии эрэ дьоҥҥо буолбатах олус туһалаах буолар эбит дии. Онон дьэ Игорь биһиги эйигинэн сирэйдээн туох баар биһиги улаатан эрэр ыччаппытыгар махталбытын тиэрдэбит. Оннуттан эн эмиэ бу Чурапчы улууһун ыччатыгар биир дойдулаахтаргар эҕэрдэҕин тиэрт. Барыгытыгар доруобуйаны, үлэҕэ үөрэххэ ситиһиини, дойдугутун таптаан, харыстаан, уонна аллея история олоххо киирэр киириитигэр элбэх үлэ буолар. Онно субботниктарга бары көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабын. Махтал Игорь, наһаа үчүгэй тылларын иһин, уонна кырдьыктааны чурапчылар, оттон биһиги патриот буоларбытынан биллэбит, онон ол оннук дириҥ ис хоһоонноох аллея олоххо киирэригэр бары күүс, көмө биир сомоҕо күүс буоламмыт оттон үлэлэһиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Уонна оттон бүгүҥҥү эфиргэ биһиэхэ ыалдьыттаатылар Иннокентий Николаевич Архипов, Аха, умуллубат кыайыы уотун автора, идеятын саҕааччыта уонна Игорь Макаров «Аллея истории» диэн проект автора. Онна бүгүҥҥү күнүнэн бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Ытыктабыллаах ветераннарбытыгар биһиги иллээх, эйэлээх күөх халлаан анныгар олорорбутугар дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Хаһан даҕаны сэрии буолбатын, хаһан даҕаны хаан тохтубатын. Уонна эһиэхэ анаан бүгүн күннээххэ ырыатын бэлэхтиир Олесь Максимов. Мы так давно, мы так давно не отдыхали, Нам было просто не до отдыха с тобой. Мы пол Европы по-пластунски пропахали, И завтра-завтра, наконец, последний бой. Еще немного, еще чуть-чуть, Последний бой, он трудный самый, А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. Четвертый год нам нет житья от этих фрицев. Четвертый год соленый пот и кровь рекой. А мне в девчоночку в хорошую влюбиться, А мне в до родины дотронуться рукой. Еще немного, еще чуть-чуть, последний бой. он трудный самый, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. Последний раз сойдем-то завтра в рукопашной, Последний раз Россию сможем послужить, А за нее и помереть совсем не страшно, Хоть каждый все-таки надеется дожить. Еще немного, еще чуть-чуть, Последний бой, он трудный самый, А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму, А я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. Күндү доҕоттор, бу күннэргэ Инстаграм страницаларга араас акцияларга кыттан биһиги биир дойдулаахтарбыт элбэх хаартысканы уонна Окна Победы акция да буоллун, Бессмертный полк да буоллун, Свеча памяти да буоллун угаллар уоннаттан бу бу күнүнэн эрэ бүтэн хаалбакка сыл устата Бессмертный полк Чурапча диэн хэштегтаах хаартыскалары угуоххут уонна Свеча памяти эмиэ кыттыаххыт дии саныыбыт уонна оттон бу этэргэ дылы суруллубут суоруллубат Инстаграмҥа хэштегынан отметкаланан киирбит хаартыскалар үйэлэр тухары хаалан хаалаллар. Онон дьэ дьоммутун сэргэбитин өйдүү-саныы сылдьар гына Инстаграм страницаларгытыгар баһаалыста дьэ хаартыскалары өссө даҕаны угуоххутун сөп, онон дьэ кытаатын диэххэ. Оннуттан бу Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Чурапчы улууһун айылгы норуот аймытын дьиэтин Киновек диэн творческай бөлөҕө былырыын культура ветераннара сэрии кыттыылаахтарын тустарынан киинэ оҥорон таһаарбыта. Манна сүрүн геройунан Алексей Дмитриевич Картузов туһунан кини оҕолоро уонна сыдьааннара кэпсээбиттэрэ. Онтон буоллаҕына бу 2021 сылга Алексей Дмитриевич Картузов ровно эмиэ 100 сааһын туолуохтаах туолуохтаах этэ. Онон дьэ биһиги Алексей Дмитриевич дьонун-сэргэтин кытта өссө биирдэ көрүстүбүт. Культура ветерана, буойун киһи туһунан дьэ кинилэр бу курдук биһиэхэ кэпсээтилэр. Онон баһаалыста дьэ истиэҕин. Бии дьоннорбут хортууһаптар Ураһалаахха Ыстахаанабыс холкуостан сэриигэ барбыттар эбит. Бу комплекска көстөрүнэн уопсайа сэттэ хортууһап баар. Олортон буоллаҕына ааманнай сэриигэ барбыттар эбит. Бу Картузов Василий Яковлевич, Картузов Михаил Яковлевич диэн кинилэр буоллаҕына үчүрдэн икки сыллаахха сэриигэ баран бараннар сэрии толоонугар өлбүттэр. Онтон буоллаҕына бу Картузов Алексей Дмитриевич бу мин аҕам быйыл 100 сылын туолуохтаах. Кини буоллаҕына 1943 сыллаахха бииргэ төрөөбүт убайын Ньукулайы кытта сэриигэ бииргэ барбыттар эбит. Ол баран иһэн убайа Ньукулай Иркутскайга собуокка үлэ фронугар хаалбыт, онтон салгыы биһиги аҕабыт били Японияны кытта сэриигэ онно барсыбыт эбит. Инньэ гынан буоллаҕына кини 46 сылга диэри бу Монголиянан, Маньчжуриянан сэриигэ сылдьар. Онно сылдьан дьэ ити аатырар Хинган хайа хребеттэринэн, Гоби куйаар Инньэ гынан буланы сүрдээх утатан хайдах курдук кинилэр бу истиэби туораабыттарын туһунан кэпсиир буолар этэ уонна ахтыытыгар откойун наар суруйталаабыт этэ. Ол курдук кини түөрдэн алта сыллаахха этэҥҥэ сылдьан кэлэр уонна буллаана кэлин ити бэйэтин ахтыытыгар иһит көрдөххө ахтыыларын аахтахха Мин адьас спортсмен эрэ буоламмын бу тыыннаах ордон ол дойдуга сылдьыбытым диэн кэпсиир этэ. Ол курдук кини түөрт сыллаахха Хайыһарга республикаҕа сүрдээх рекорды эмиэ олохтоон турар, билисибиэккэ эмиэ улахан рекорду олохтообута. Инньэ гынан булан кини биллэр улахан спортсмен быһыытынан биһигини ордук сыаналыыбыт. Ону таһынан буоллаҕына кини сүрдээх дэгиттэр талааннаах этэ. Уруһуйдуурун ордук сөбүлүүр эбит. Ол курдук буоллаҕына онно да сылдьан кини били дьон били санаатын, сирэйдэрин-харахтарын олоруутун мин маннык көрө сылдьар буолар быһыылаах эбит. Ону бииргэ сулууспалаабыт Ленинград худуоһунньуга кинини Ленинградка үөрэххэ ыҥыра сатаабыт эбит. Сэрии кэнниттэн онно баран үөрэн диэн. Ол гынан баран ол кыайан барбат бөҕө буолла дии. Икки балтыларын, ийэтин көрө симмир дойдутугар төннөн кэлэр буоллаҕа. Дьол курдук кини түөрт алта сыллаахха кэлэн баран Белина Татьяна Михайловна диэн биһиги кэргэн ылан Онтон утуу-субуу оҕолонон, онтон кини буоллаҕына төрдөн сэттэ сылтан бүһэн икки сылга диэри Тааттанан, Чурапчынан худуоһунньугунан үлэлээбит эбит. Онтон туран буоллаҕына кэлин Болтоҕонон, Хатылынан, кэлин Хатылыга кини кини механиктыыр. Ол курдук быраата Картузов Егор Прокопьевичтыын кини механиктар үөрэхтэргэ үөрэнэр уонна маҥнайгы кини механиктартан биирдэстэрэ. 25 сыл устата бу Чурапчыга кини механигынан уонна ремонтнай маастар быһыытынан үлэлээн сылдьыбыта. Уонна биири этиэхпин баҕарабын, кини Албан аат кулуубун чилиэнэ республикаҕа. Онтон биһиэхэ улууска буллаҕына, оччотооҕу кэмҥэ оройуон буолла дии. Гаврил Дмитриевич Ефимов аан маҥнай Албан аат кулуубун председателэ буола сылдьан, ити уопсайынан Кыайыы сүүрбэ сылын иһин кэнниттэн сэрии ветераннарын уонна сэриигэ баран өлбүттээхтэри хомуйуу саҕаламмыт эбит. Онно буоллаҕына үс нэһилиэккэ Болтоҥо, Хатылы, Мырыла нэһилиэктэрин киинин биһи аҕабыт дьэ наар хомуйталаабыт. Ол курдук уопсай 500 быһыантан тахса киһини кини хомуйталаан хас биирдии нэһилиэк аайы Болтоҥоҕо, Хатылыга, Мырылаҕа бу сэриигэ баран өлбүттээхтэр, сэриигэ баран сылдьыбыттарга аналлаах улахан истиэндэлэри кулуупка оҥортообута. Ону биһи сүрдээҕин өйдүүбүт. Ол кулууптарга оҥортообут иннигинэн оҕолор хаартыскалар бу нэһилиэккэ билигин даҕаны бааллар. Кэлин били негативтэр иҥэн хаалбытын ону хос биһи бырааппытыттан Игнатий Алексеевичтан ыланнар истиэндэ оҥорон билигин сүрдээх үчүгэй баҕайы бу балар оҥоһуллан тураллар. Бу баларга баар бу уруһуйдаммыт хаартыскалар бу биһи аҕабыт уруһуйа буолаллар. Дьэ ол курдук бу бэйэтин Чурапчытын нэһилиэктэринэн ону таһынан биирдиилээн даҕаны ити Чакырынан, Кытаанаҕынан иҥин үрдээҕин уруһуйдаталлар эбит дьоннор. Олор Билигин даҕаны ити эмиэ истиэндэлэргэ көрүтэлиибит. Уонна былааны биир саамай туга диэн баар, оччотооҕу кэмҥэ кини худуоһунньук быһыытынан били сэриигэ сылдьыбыт маршаллар уонна Ленин, Сталин мэтириэттэрин оҥороллор оҥорор эбит. Оччотооҕу били иһин биллэр соҕус худуоһунньук буоллаҕа дии кини. Инньэ гынан былааны билигин кини оҥорбут Сталинын бартырыата Хайахсыт кыраайы үөрэтэр музейыгар турар. Уонна былааны бэйэтэ онно уруһуйдуу турар хаартыската эмиэ ол ону кэрэһэлииллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Ити курдук биһиэхэ бу. Чурапчы оройуонугар, республикаҕа даҕаны бу дьоннор тыыннаах мөрсүөннэрэ бу эдэр кэнэҕэски ыччакка хааларыгар саамай үтүөлээх-өҥөлөөх улахан кылааты киллэрбит киһинэн буолар диэммин ити ордук саныыбын. Ону таһынан буоллаҕына кини Хатылыга кыраайы үөрэтэр музейы били баайына Мария Филипповна аспыта ити 60 сыллар кэннилэриттэн онно буллаҕына Умнубаппыт тыыл геройдарын дьулусхан үлэлэрин, умнубаппыт көһүү кыттыылааҕын куурбатах хараҕын уутун, уруйдуоҕун кыайыы күнүн, норуот улуу өрөгөйүн, уруйдуоҕун кыайыы күнүн, норуот дьиҥ үөрүүтүн. Күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр, бу репортажтары барытын Айылгы Чурапча YouTube каналга биһиги сохраняйдыахпыт. Онон буоллаҕына бу кыдьык даҕаны дьиҥ история, бу хас биирдии киһи хатыламмат дьылхата, онон дьэ киирэҥҥит көрүн, истин, сэҥээрин. Айылгы Чурапча YouTube каналга подпискаланын. Онтон билигин баһаалыста дьэ эһиги сэҥээригитигэр таһаарабыт биһиги кэнчээри ыччаттарбыт киэн туттабыт диэн Чурапчы улууһун үөрэххэ управлениетын оҥорбут бырайыага. Онон дьэ баһаалыста билигин кимнээҕинэн киэн тутталлар эбитий биһиги ыччаттарбыт. Ону көрүөҕүн. Мин хос эһэм Ефимов Иван Петрович муус устар үбэҕэс күнүгэр 1921 сыллаахха Хаҥалас улууһугар төрөөбүтэ. 1904 сыллаахха Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллыбыта. 209 стрелковай дивизияҕа младшай сержанын сулууспалаабыта. Дальний Восток Япония утары сэриилэспитэ. Кыһыл Сулус орден кавалера. Германияны кыайыы иһин, Японияны кыайыы иһин медалларынан наҕараадаламмыта. Мин аатым Ермолаев Павлик диэн, 11 класс үөрэнээччитэбин. Мин кылгастык хос эһээм туһунан кэпсиэх Аата Таныков Семен Игнатьевич диэн. Кини Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа. Ииммэн көрүүгэ 19 биригээдэ хайыһар биригээдэтигэр кыттыбыта. Татыылаах оттон Берлиҥҥэ тиийэ сэргэһэн, көмүскэһэн диye курдук тыыннаах сыттыр төннөн кэлбитэ. Үтүө күнүн мин аатым Чускускай Вова. Тетям Вера Кирилловна Захарова Саха сиртэн бастакы режиссер буолар. Киниэхэ сүүс оҕоһун боевой вылеттаах 1944 сыллаахха Хоҥорсон оҕолоннор билиҥҥи түбэһэн концлагерьга дахан киирбитэ. Мин хос эһэм Парфенов Гаврил Ионович 1911 сыллаахха Кытаанах нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1941 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. Эһэм сулууспалаабыт оҕо биирис дивизията Украина үгүс дэриэбинэлэрин куораттарын босхолообута. 1942 сыллаахха Харьков куорат туһаайыытыгар кырыктаах кыргыһыыга улаханнык быһаарбыта. Госпитальга уһуннук эмтэнэн баран дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Боевой үтүөлэрин иһин мэтээллээх, Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх, орден кавалера. Мин хос эһэбинэн киэн туттабын. Хос эһэм Васильев Савва Васильевич 1903 сыллаахха Бастакы Чочу нэһилиэгэр Алаас диэн сиргэ төрөөбүтэ. Каганович аатынан колхоз чилиэнэ, Аҕа дойду сэриитигэр Бүлүү военкоматыттан 45 сыллаахха бастакы хомуурга хабыллан барбыта. 247 стрелковай дивизия, 925 стрелковай полка рядовой стрелогунан сэриилэспит. 1944 сыллаахха олунньу алтыс күнүгэр сэриигэ сылдьан охтубут. Федор Георгий Константинович Одиннах снайпер 1916 сыллаах ыам ыйын аҕыс күнүгэр төрөөбүтэ. Төрдүмүс сыллаахха бастакы хомуурга Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллан Аҕа дойду сэриитигэр барбыта. 198 стрелковай дивизия 598 стрелковай полкатын автоматик ротатын саллаата буолбута. 116 фашист саллааттарын уонна офицердарын суох оҥорбутун туһунан снайперскай кинигэҕэ суруллубута. Сэрииттэн кэлэригэр икки Кыһыл Сулус орденнаах, За отвагу мэдээллээх, гвардия знактаах кэлбитэ. Хос эһээм аата Жевсковский Егор Кузьмич. Кини Аҕа дойду сэриитин бэтэрээнэ. Япония утары сэриигэ кыттыбыта. Элбэх наҕараадалаах мэдээллээх. Сэрии кэнниттэн дойдутугар төннөн кэлэн, мурун томторугар дьиэ-уот туттубута, кэргэммитэ, икки оҕоломмута. Биһи эһээбитигэр киэн туттабыт. Мин хос эһээм. Седалищев Петр Афанасьевич, фотокорреспондент, журналист, буойун этэ. Кыһыл Знамялаах танковай армияҕа Японияны утары сэриигэ кыттыбыта. Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис степеннээх орденынан Японияны, Германияны кыайыы иһин мэдээллэринэн наҕараадаламмыта. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, ити курдук биһиги кэнчээри ыччаттарбыт өйдүү саныы сылдьар буоллахтарына, бу улуу кыайыы кини өрөгөйө, кини үөрүүтэ-көтүүтэ үйэлэргэ умнуллуо суоҕа диэн биһиги эрэнэбит. Уонна ол туһугар биһиги ыччаттарбытыгар, кэнэҕэски дьоммутугар кэпсиэхтээхпит, кинилэр эһэлэрин, хос эһэлэрин, хос-хос эһэлэрин, эбээлэрин бу геройдуу быһыыларын. Улуу Кыайыы туһугар уодаһыннаах сэриини ааспыт ытык ветераннарбытын, тыылга үлэлээбит дьоммутун-сэргэбитин, уоттаах сэрии сылларын оҕолорун, улууспут бары олохтоохторун сандал саас өрөгөйдөөх, үөрүүлээх бырааһынньыгынан Сэбиэскэй норуот хара дьайдаах фашистскай Германия сэриитин суулларбыт Кыайыы күнүнэн өссө төгүл итиитик-истинник эҕэрдэлиибит уонна бу күн Россия бары муннуктарыгар День Победы диэн ырыа ньиргиччи ылланар. Онон биһиэхэ Айылгы норуот айымньытын дьиэтин студиятыгар эмиэ Тимур Смирников толоруутугар День Победы диэн ырыа ылланар. Өссө төгүл бука барыгытын бырааһынньыгынан биһиги манан быраһаайдаспаппыт эбиэттэн киһэ икки чаастан эфиргэ өссө биирдэ көрсүөхпүт. День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропах. Это праздник, сединой на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли. Это день победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, Босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали пол земли, Этот день мы приближали, как могли. Это день победы, порохом пропах. Это праздник, сединой на висках, Это радость со слезами на глазах. Победы! День Победы! День Победы!